mai moanga sa moa i le tātou mafutanga fo i le whaawawina o le tautua si ufonga le tai whau le nei aso. Ia e manatu lava o lo o mawalunga pēa leanga le leo le atua e taina ai lo tau soifua i ona manuia ese sa ili maloa i le nei aso. Malo le tau atai, lo le pale fo i fuafuanga. Le ua tau ngā ngaifo le la i lona no fuanga i na ua te ale lima i le teime o le nei atunu. A misi lamba le nei a ai o Long Beach e ale e California nei. Ia ai o tātou whaasolo fo i na mou atu le la mepa susulu le atua sa mana malangia ai fo langa i le nei aso. Ai fo tua i mai le pongisa o le teimi atofa mo le tangata ina ia malo loa ai. Mo tiu te whaisa lai loa ai. Fe au mga luenga sa whenga ia i le nei aso atoa. O winga ala i o le soifuanga. Ia, o le vi inga o le tua ma le fo i o pea o lona vi inga ia te ia. E pe ia o na o au hina ai ma tai tama mai ai le soifua o so sa moa lava. Ia na tu ma na anga whakerisiano. O le tautua foi le nā le si ufonga le tai a fau. E mo toa i ngā osi lava Polokalame la tau ia pe ona Masani ai. Ai e lolo lava ni manatu e anga isa o pe i ai. Ai si amai lava le la walunga o le alofa o le tua i le nei aso. Ia e amata mea ai sa mātou tutua. Ia whaise tātou lotu. Ia ona tātou whai me whaasolo ai le i fuafuanga whai. O la tātou mafutanga i le nei aso. Se pese se vi inga o le atua, tātou te amatai.
Tātou ifo ma te tano I le tua. Neri ielo mātou tua pa iai. Mātou atu lava I le loto wha maulano I lumo o lau fio ma lau sila whanga mamana. Ma o mātou loto tumu I le whangai e tia e wheilo I atu. Si o mātou momoli atu pea la mātou taulanga whaafitai. O le whamanu ma le whanetanga. A wā ua mālie lau tau singa alofa I le soifua mo le mātou ola I le ne aso. Sa whengai I mātou umalava malana e atia e pe o ngā luenga. O fuafuanga ma tā pena penanga o mea a wā lo mātou ola manuia I la le tino. Atina enga ma le tautuaina o mātou e kali a inga. A me se foi o mātou tofi ma o mātou tiute whenga iai te tonu e kalesia. Tonu o nuu le li ia I tiute whai ma au unanga I so se ala lava. Whaaftailo mātou tamai a wāsa e tai tama ua Manuia ai. Lei se me whaapole ina I o mātou langona I le nei aso. E wila fo ina iai winga o le tangata. E atu vale ma fe me mea iai. E whaanoa noa pe ita foi. Ia o langona lava ua Masani ai le tangata le li ie. Awa o onga ala o fio e ala mai lau tūsisa. O le manu maloa ia vai vainga o le ola ne ia I mātou. E lava se ibanga nās tangata ua le malama ia I le lofa o lau o fio. O na teu maulava lea I lo na loto ia. Vaenga e mafuai o na to I lalo pea. Ma ia tausi wha tupua ina ai ni tū la fono e le taupa ia ina ai tū la fono ma le malo la o fio e meise o lo walofa na ala mai a keriso Yesu. A o la mātou wha aftai le li e. A wae lava lo wha pale malo ono sai. E te lea mana ia ina ai vai vainga ia o le tangata. A wa e tuu mai lava le whaitalia ia I mātou te fili ai. A tonu vi ia la ua fio a wa tau salamo ina I mātou ona ua whatuatua ia te oe. A whai lava e wha uli tō le loto le tangata ma tu maupea ia winga. Ngā luenga lea lo nganga pa ia le li e whatasi ai. Ma la mātou tua lalo a o le whautua whoi. Ina ia mawai pēr so mātou o ngā le li e. E alai me te whinangano ai whaftai. Mā li leo mātou mana o le li e so stamau a inga Manuia mai a te oe le nei aso. Fe au fwoi matiu te tau a mata o savalia o le nei mai aso fau. Mātou te vai lava o le nganga whaftai o wai te le tau mamau ia I mātou. E mawhai e ona o mātou whatinoina. O mātou tiute le li e. Ia wawa e whatasi pea ma e tau muli I lo mātou ola. Ma mātou au nanga o lo whai nei. Ia mawhtaina e lau a fio o mātou ola. Le aistasio I mātou e atoa. A le whalangolango atu pea I lau a fio le li e. E au mea alofa ina ia whatufunga ma wha o ina ai I mātou. E meseina ia maua ai pea I mātou le mawhanawhana I tautua ma ngā lulu e mōse vi inga o lau fio. A futa mai oe ia I mātou umalava I le nei aso se taulo nei unga e Manuia ai. O mātou vai vainga ma se wa le wai. Lo mātou ola wha mau lunga le li ie. Ma le mawhaia I mātou ona wha I lalo lava I mātou o mātou langona e leangai. Wha mole le li ie. Sei ai wha mangalo mai. Nā le tālu ma leo lenga. Ina ia vi ia I pēr la u fio le tamai o no lo walo o Yesu Keriso lo mātou o ringu ma le whaola. Wala atuai le mātou te tālu.
Patapuia mo lo tātou tua silsili e se langi, ia e ala i le tātou whainga lotu pupu. A mtaina ai, le tātou mawhtanga i le ni aso. Ma le tau mawhai atu o le si whonga o le tai au whau i le a matanga o le nei vai aso i lana tau tua Masani a wā o e Samoa. Paenga ese o le larolangi o lo outou a fion papa awai. Tātou mawhtanga whai pēa i lungo peau mga lungalu o le ea. Lungo o le Facebook, ia, ai te nane whai o le YouTube ma apps o lo outou mai moina ma fi tātā pua i mai ai. Ia alo mai ai le tātou mawhtanga i le nei aso. O sā ma whaingatā o lo tātou atunu o Samoa. Mai lava i le tā whatolu te tele o na pa ia ma o na whaingatā. E le manatu, ta lolo. Ta waina ia o mātou sua le tuli, ia ma o mātou ngangana whaatu lou ai i sā ma whaingatā ia. Tu lou na ia o e Samoa le atunu mamala, le atunu tofi. Mai lava i se sae se ia pa ia se sifo. I le me fitia e ai le la se ia pa ia le me ngase atu iai lana wholaunga. Ia mātou te whawheiloa ia tua i le nganga whaalualu. Ta alofa lava. Alo maia. Le waunanga Masani al siu whongo le tae whau. Lautou au na Masani fo le nei o Suasua. Ia te nane fo e fionga le whatonu o leo lo tae le soa le sunga le o au. Ia tui le e pasua whaaftai soa o le a tātou mawhtatu i le ni whai tula. Se ia tāpunia i se taimi o mua o le ni pō. Ia, pa anga fo i mawo mamai al si whongo le tae o fau o mawhta mai. E whatalofa atua i le nganga whaalwalo. Woutou whaafei loa i mai le ni o waunanga. I le i autou saunuanga o le whatalofa ma le Manuia. Ia ilo mātou manatu e te tālo i pēr i le atua ina i a whapena aina fōi o nāanga le pēr i a tautou e Manuia ai lo tātou palewhianga i pēr i
taimi whapene o le tautua si whonga le tai fau. Ia te nane foi. Vaenga ese o sa iringa malo. Ia ma le tautuaina o ainga e mese foi e kalesia. Ia le la ua mau atu. Ia whawheiloa ia tua i le whaitasi mai o fia wheangia i tui whaasina ati tāleni Betrina Danau. Johnny Tautai, Tauti, Lili se misi, Pekka Slacho, ati tāleni, Farah Fruen Toilalo, Lata Lole Ezekia, Orali Seve, Evelina Awalika, Vitale Paulo, Roisa Faia, Talanoaga, Marol Soifua, Julian Pele, Rocky Falealii, Te Mukisa Virginia Ferretti, Safata Lapana o Nana Ana, Sarai Pili, Seigafolava, Tina Upurit, Talofa, Marol Soifua Manuia, Pefoi, Fua Rosa Muriao Moseli, Talofa Tavita, Nuuitu, ia Pefoi, and Fafelo, ia Sunga ia Frank Taula Papa, Malo Lava le Soifua Manuia, Manoli Ashar, Fua Rosa, ia Talofa, Sophie A Andrew, Pefoi, on Fafelo, le Fionga Suafa, Fionga ia Peita Wilili, Talofa Malo le Pale lo Fionga, Fuanga Foi, o lo Fenga ia le Niaso, ia Msalo Walo i se Malu le Taiao, ia i le nei foi Taiao Fou, Asolua i lo Toi Tulangi, Talofa Lama Pei, Malo se Fomanuia. Pefoi on Fafelo ia Tofa, Matapo o Tofa Va, Talofa Lava, Minareta Singh, Felipele Masoe, ala mase Talanoaga fa pe fo on fa fe lo ia fa manu va mua ana losa ma fo ia tini upu talofa ma lo lava le soi fo mu fa ftai tele lava e lo to ma futa mai mama tina ma tua ta po inga mau o lo to tu e pele mu de panga ma fai talo o wana lo faiva fo yo a inga ile ne yaso ma lo soi fo mu ia pe foi on fa fe lo ia a inga ai o mafuta mai o le wa luas uma tol minute te ai nele tu la lima ta tu le pesele nei ia se yo tatu sanga o mu fonu tala i pe ma se yo tatu fe lo ia tili ai se mana fa ao le anga kongo le kako kai au pesisi le fai le leu ma vaonga ma kou sui ai mai a papai le lupe ma le upega o le a fasa so au si la ua le fasa so kulai se Samoa e la ua la ngā upu e mamai le taba e yona fulu e avantu ai se pautuanga tau fi maulau anga nuu a tau nuu ni malo le au manga wa tau faimio ali itai a ole nuu e topule
2 minute te ainele I tūlai 5 I le tau amataina o le tautua fo'i a le siufonga o le tai au fau mo lo tau pa ia sa moa I le nei aso. Ia, o le ua tātou a ngai atu I le mai aso lo na lua fo launga o le nei Masini o Februari. Ia whatutunga tā fo'i le usu I le nei aso ngafua. Pia ua manga isi malo lo mai le asto nai. Fea ngai masauninga o tāpo inga I le tua I le aso na nafi. O ko a ngai. Ia, o piu whatutunga tā I le usu I tai au le aso ngafua. Ia o winga Masani ai o le soifuanga nei. Ia ona ua Masani ai fo'i. O tau pa ia malo tau mamalu. I tiu te whai o le aso ma le aso. Ia o whanau fo ia o onga. Ia le manatu. O lo tātou Fai'oa I pēa ma tātou wanga I mea Masani ai. A ua te lea swinga o langona ma manatu o tangata umai le ni mai tau. O nei pise I ua o lo wha malu mai pēa le wha mai. Ia mai le titi le swinga o mea umalama I le lalolangi talu mai le ni wha mai. Le titi, te le swinga. Wa afia umai tangata uma. O whaala potonga ese I mea sa Masani ai. O lama I tutonu o ainga. Ua iai lava sina mea ua eise swinga. Ia o lo tātou mawhau pia. Po lea se awala. E mawhai ei au nau tātou whea ngai mai a swinga te tele o le soifuanga. O le au tū la o manatu o le launga I le asosana na fia la mātou whaiwhi au. Na ia mai ai le whetalainga fo I le a Yesu I a Peteru. O le tala e whapea ua Afio atu, maliu atu le li I le vai o Kensareta. O taula mai ei waa. O le ai ni whaiwhaiwau. Iau na whaonga ina lo lea Yesu o le waa o Peteru. E whai ma ana pule la. Ina ua whetu lenia tu fo I le moto tangata. E fia maua mai lava. Fia maua mai se wha mawhana whana. O se upu wha loto tele. O ni a oa onga. Ina ia maua I pea le loto te tele ia I la tau. Awa e peise I ina ua amantaina le ngā luenga whaaola Yesu. Ewi ina tu mau pea le tangata I ona winga e Masani ai. A le isia winga e Masani ai le tangata. O le tau muli e tuli loa se mea fau. Wali ali mai. Ia peila e fau tu tonu o le nuu ma le waainga ma le whaalongo o tangata. Awa onga ia. O le mafuanga fo le nā o le whetu lenia to le moto tangata I lea tai au ia Yesu. Ia walu la le awa onga Yesu. Ave upu whale nganga. O le isi le nā winga o le misiona Yesu. E te tau aona iei masisi me va lua I le luato le upu. E pi e whale o I longo na mai e luka. I lona mata upu mua. Mua e o le suma le tasi le melana. Le mana ia la i o le tapenanga mai o le launga. E tapasaina I fo isi a mātou whaalongo mo le ni vai aso. Walu la le awa onga ma tūlanga Masani I whetalainga Yesu I le moto o tangata. Io na tapa mai lo leo o Yesu I le au whaiwhaiwai o le tūloto lea. O le o ngā sami lea. Peteru se tu ua tua I le loloto. Ona e tua ne ai lea o le upenga.
Ui nai pe ia mai ele tali fo ile fa se sa e a pe te. E sole e walu le poanga po mako leiloa nei se mea na maua. Ia e fa fetai la inai leina muli muli a o le tali e pe te uruna fa pea nei. Ai una ua e fetalai mai. Ona o lau fetalai nga o le a o tuua nei. Ala o tuu i foi nai. Ia mana malama o mai le tali. Ngai ua nga ngengo i le isi va au la tau i so mai so soani ua tele le tamau ai. O le nga fatia i la tau na sisinae. Ma se i upenga. Tele la ui au maua. Fa manuianga. Ama natula. O le ua umau na avele upu i o le moto tangata na lolofi atu. E pisa iwa manatu fo ila ia Yesu. E wha tepa tele ia tangata i Setu. E mafuli ei le isi vaenga o lo lanto uolanga. O i tu i mea vaia. E le ngata o Manuia wha le anganga i le fola i le upu. A o Manuia wha le tino. E lo ko mai ala inga le kala wha mukua ia inga le tala Yesu a Luka. Po whenga ave inge ia. E fua la i le mta upu lea. E lua mea na ave Yesu le sona. O le tufa le anganga ia la i whetalainga i upu so i fua. O la i le anganga o le tangata. E se i tufa fo i sina i nati. I sina ta umafa o le tino. Se i whaamalie ai. Ia le lolofia o tu tangata i sina ta umafa. O le upula e whaataua ma mai e whaima matua ma autua le. Tu i le loloto. A o whea ngai ai la i tātou masuinga te tele leo le soifuanga ona o le COVID-19 maliwa. Le anga le tamau ainga o le atunu. E whapena aina i le lalolangi. Sui langona ma manato o tangata. E ui aina tātā mau pe nisi a lanto tula fono mai le vavau. Ioi. Ia ai olo ia nisi vaenga olo sui. E awala o na si o tātou te pāne lapa. Si tau tu ai le loloto lo tātou whato whala inga. A o leutanga mamao ina ia mamao te isi atu i tai le loloto le mea lafo ane i ai o tātou langona ma upenga wha le fina ngalo le tangate sa ili ai. Po ani Manuia o le atua e maua mai le loloto. Matangofia le nata penanga mo le niwa yaso. E betaina ne fo. Le wha alou le mangai. O la tātou wholaunga o no swinga ia. Awa tātou te tā maua i pe o tātou langona tutu mau i mea tuai o no swinga. Ia sina vaenga e tātou te saili mai le loloto le tuifo le to whama le utanga. A tātou manatu fo i anga matu o le au whai whaatuanga, le au whai maumanga lo tātou atunu. Ia wota Masani la i titi ai fo i le vaenga lea. A whaise ngā luenga se tangatai, e pi mana o ai e saili mai nisi e whai le lafo. A o Masani ai whai whaatuanga ma whai ma le au ngā lulue i le vau. Ia i le lafo fo i le whao ngā le malosi. Matua i fulia i lunga le fue ai whaaliali mai le palapala i ona to e lafo fo i le i o le vau. Ia e whaamalu ai ma whaamalu e le palapala. Ona whapea lo leo lana, ia, walava le nā, o te le nā ngā luenga whaafitai. E tu ia se i o sautai au, to tō atu nei tia pula e whaau poi le lafo. E a isi ala sa fisosoani mai le ngā luenga e vina atu. E a mai tia pula e amakan koko i le ngai kaimi.
ai le tangata ia mau tutu lona langona. Wala va ia e mata oso tasi ai lana toanga. Awa ko inga ngā luenga whai kele whapea. Pa wala mea na o le fia maua o le puel velo i le tia pula. Whaalava lole le tua o le muri vai inga ia mauri kia pula uanga i ma pa upe a savili tele le afiafi. A leo le nāfoi, e taulo loto le pu, ai a se i fo le talo, ia e peia o le puta o le fangula. Nā lai e le muanga ngana le nāma le upu le nā le au whai maumanga. E ali i lau makawhai. Tsole, e le koe whaisa unga luenga whapea. O lale me utupu. E wha maka, e wha mōli wila umali ka lola makawhai. E langa fo e peia o le puta o le mōli wila. O tātou Masani umai le sais o le mōli wila. A se i mai la le talo i tu e ngā luenga whapena. E le peti vuila. Ai o le saisa le o le talo. E langa fo e whai ina ia vawe. E whai ina ia whaapea mai le tangata e ana le ngā luenga ma le maumanga. Ka alo whai ngai kama. Ana le a yala tau e le te le atu. Ai o le vawe ma le te le le na. E te le lo na mau o le malosi o loi. Ma fuanga voila ngā e mau tutu e a le loto le se e wala vai e ngā si o au le tae o usu pō mai. Pea pule lofa le tua e au lia le ola. Usu me toto ia le lafo o tau tinga ai. O le mafuanga le na. O upu la e wha. Le utatu maua mai le ngā tei whale le whaiva whaamatua o whaiva o le wholofolanga o le tala le leia Iesu. Ina i tu ule upenga o le au whaiva le tu loto le i le loloto. Ia e whapena whai upu yuta i le vau. Tua lalo le oso le ngā lue whanua. E le ngatala o le tua lalo. Ai e matua i lunga o na langa i lunga le palapala. E whaamalu. Ia na mailo le talo. E le ngata e te le ai peki fu i le wha. Pie la poto. Ma le nati la o na tō e Iesu mo o Peteru na tō Iesu le nā tae au. E a mata atuni. O na e whaiva mō tangata. Tu loloto. Tu loloto tātou langona. I le whenga iai. Ma le tele o suinga fau i le ni vai tau. Whawhelo e atu le whatasmai o tuitongi so o amalelangi a siata. Ia ruta talitua. Whapea fo e o na whawhelo i atu i le sunga ia me langi meke nari Seigafolava māloro se fua Manuia me langi. Ia o a mailo tui tūlangi nai lungo le vasa intia. Whaftai o le o tātou tue whailoai. Ia o lo o Manuia pea soifua ngalue o lau sunga. Ia ua whatasi mai fo le tina ore ni a inga tu mai ta ia rosa. Ia māloro ngalue. Whailoai fo i steime o momue le lofo le tua. Leo toi 2 minute tā leono. Tātou le pese lea mō lau tau whatsausanga sa mō ili ni Afiafi. E tu tasi e o se arasi beautiful Samai beautiful Samai e ata mai e o nei fōinga o se tamaitai beautiful Samai, beautiful Samai. E mita lo uanganga, e ala I le tele o tangata, papea le pulenga a matai. Million
Ia matangofia i pespesenga ia. Beautiful savai to se fulu mo le ono minute ta le ono. Ai fea ngai loa la uva ai ma se facilite lea o lo tu mai moa. Tu mai ta ia fia tau vao. O lo facilite mai pe ye so pito savai. Ia. Vai ane lava le whaafonga anga lo tātou atunu. I le aia se sa moa au liuli. Le aini o ne a inga i turi manu mai ma le lau te lenga o se motu po se atunu na whai le atua. E whaapupu atua le tali i lau a fionga tui whaasasina o le alapa. Pia na tau mawhai atu. E le aia se Samoa au liuli e le aisona a inga i vaenga uma o le atu Samoa. Ia. Tonu alapa le nā tali. Le anga o lo fita whaafonga fonga le atunu. Whawhilo i atu le anga whaalolo. E le whaatasi mai o le sunga ia fui ava. Ia. E le ngatai lea o Manuia tu ua. Vaaloas fuiva. Ia. Whatalenga ia Afiafi lo mai mo mai i Amerika Samoa. Ia. Pe fo i le fionga ia fui availili e se kia tau wau. Ia mai le ayo Utah. Ruta talitua. Semina sau wau. Talanoaga. Malo lava le soifua Manuia. Ia. E pe fo i tupu muri au. Malo tupu. Tama o le moripula. Ia. Elenga talea ia o le whawhilo e tupe le sunga le te akono toi ina na o le mai mua mai a talofa tavita. Ia o le mesile ale nai te mai mua Manuia mai. Maria Soli. Ia o le to fine a Helen Alo urunga ono. Malo le soifua Manuia sis. Ia le manatua tūlanga masolonga le leile. Whenga iei fo o sto ina ma fteanga o le tino e pe o na saidi fo ai le ayo ngase ngase. Ia whaftai o e manatu o Manuia. Alofa tele atu mo olua. Manuia tu ua, kitiona, Ronald talo ali tui. Malo soifua Manuia. Ia whape fo i on whawhilo ia Tunisio le fionga ia whaia ia lua tutu. Ia pe fo i Sophie A. Andrew. O le whawhilo ia tu le i sia ua whaiwhi au lea i seo mātou nuu i sa anapu. Malo lava le soifua Manuia i lau sunga lea o whaalupenga, lau sunga ia kina. Alo le whitaf ma le wholawai o whaiva o le tala le lei. Ia i le nei mai tau. Alo lo whatele atu lau sunga ma le whaltua ma le nofoalo i te nani o seo tātou nuu. A pewa o na whawhelo i atu i ata pui te atu i a sinaui. Te mai tai a Nela Stalino lo mai mo mai Seigafolava nela. Ia mala poutoa. Tu tongi so ai malelangi asiata Seigafolava malo lava whaafte tele lava i le whaatasi mai ruta talitua. Malo lava le soifua Manuia. Ia. Antonu o le naua mai a fo i o na whaisetala i loutou whaatasi mai. Ia le fo i lau maafta mai a lau tina lau le leiso se fina vale. Ia e whape fo i le tumaita i a sunga i a Ronald o lo whaatasi mai malo lava. Tā whesila whae Henry Tui. Tā lofa malo le soifua Manuia. Talenga ia a pulu a so tile manao. Moelu o kesene ino sia fatu miti tipi soli talofa lava. Talofa fo il fatu smeo Loretta seu fatu. Malo ia mo ile le ia o tu ko kia pula ile makeki. Malo faftai ia sa o ia kamiki o farku masangi fo ile
o la de ta wole nu ia nga foi la fa se ka ikon ko kaliele ia io o le wala la fo mai tata le pongisa wa matawina I fafoi lo matu I tulangi na o te anei le lima wala lata le ono le uto sfulmatasi minuta ta le ono wa pongisa li nei tulangi o le lalolangi o lo ia le nei atunu o lo matu no fo ai ia e fa pena fo se manatu a tonu fo I wa taunga ngai fo le lai fo longa I nisi fo I atunu e pe o tatu atunu I Samoa ia ma nisi tulangi o lo tu mau e pea le moli pupula le tua I le au ia o lona alo fatunoa e fai ma la vea ia I tātou ma malama ai o le afi whani utu le au ia ma o le au whani utu le au a wā le whamalu maluina o tau le asa ma le mūtingtingi o le la ia ma le afi whani utu le po e malama ai ia tiu te ma whaiva o le awhenga I aila na whanau le po Polokalame a le nei a unanga ia o le tātou wō Masani a son fote tasi le nei atunu tāle tu la fetu ia tu wha tasi a so tainga foi ma laina e Fai'oa iai ma le tātou wō Masani fionga ia vui Seigafolava Masinamua ia wala foi in fa Talanoaga I mta upu o tūla I mai pēr I le tātou atunu e le nei vai tau o le tātou wholongo tau a mata o le nei tau sanga. Wholo toto mua futi la wina, ma lo lava le soi whamuria. Pa pe fo e le Fai'oa im whatalo whai a tele ta se talo whanava. Leisi musika le nei, ia, tu ina to ua fo e le whanofanga o fieina o finangalo I lau to fita tāpua I mai Samoa. Le fai tutua malau atu fa matumu o le pasi ile tu atile o tingacha ai uva aya o se tene mata ata e chaunu ia pia ua Fiona out Jeffra Billy O'Reilly Naomi T.I. Wow, so fire I Sheila man I'll shout Sally Mai It's Malia CEO e mashabai O tau mate po ai o sile apo ilana atsofa afafa male pulo cowboy ia talanoa mai o sile masani Shabai Ole maungangana Fia pa'alungu shanitala Besha une imiti
mama fana fana Ulana taliwa iwe Ele ifaiafu isonama Ilavalea Naomi Tiai Fai mai wa isau Mai jalan dua mai Ilavalea A Le Fai'oa You are the one I had a dream about that night Ilavalea Naomi Tiai Fai mai wa isau Mai jalan dua mai Ilavalea A Le Fai'oa You are the one I had a dream about that night O le ua tūlai mai le temi toi 5 minute o na tāne o le tūlai ono. Ia. Malo lava e lo tofi ta pita puai ma le whaafonga mai. Toi whaafelo im whatalo whaatu. E le pa ia fo o le tunu o mawhata mai sunga i whaafengainga. Pa au maainga tena na whalu polu whalu tua matausi. Ia ma le malosi lava o lo tātou atunu o mai mo mai. I au unanga lo whalu wale siu whonga le taia fau i ni a Io Long Beach i LA, California, i saute nei. Ia pea on whaani roato tātou Polokalame Masani lava. Whaalinga whaapisinisi o tala mai lo tātou tunu i Samoa, ma le tātou wō o bui Seigafolava Masinamua, ia ma le tātou Polokalame o le saafi A Le Fai'oa. Io e tātou te toe mawhauwhau atili e pea ia tātou ma a tānga nuu. Tele swinga wali ali mai nei ona pō. Ia aile i la aloa la le au unanga le sifonga le taia whau. O e nei vaenga i o manatua. So se arikola lava se tasi e po la lava fo i se me posti lunga o le Afiafi po le Facebook. E o kometi lava ona iai le English translation i wa matawina la ia o lo whapena fo i la ia ni vaenga o le ni au unanga. Ia mata maasiasi pe o le tala o le malai o le ainga. Le tulangi lea. Lea ngai o le isi lea mea vaianea le whaafonga anga Samoa o le ngutu lava ma le afi. O le isi le vaenga le Manuia ma le mafofaua le voi mea o le Facebook. E te ia ua oso la latou wā Polokalame o le tau mawhai e whaaliliu ia a tātou upu. Ia e lea ia maseseo i latou ia po sisi fo le tātou tunu o i lea ofisa ma lea matangaluanga. Ia e fisosoane whaatino ia ina ia tsao matonu ia le whaaliliuina o upu o le tātou ngangana. Pita iane la ua matawina ni a mātou Polokalame fo i le temi o mawai. Le seseo ia whaaliliunga o upu o ua ali atua i mani upu le Manuia, ni upu Masua i le whaaliliuina o tātou ngangana. Le whaamalulua tuai ma whaamaulalo tuai le ni au unanga i le nātūlanga. Ia ina ne i o tōpea mai ia o le siakina le leo a mātou mea o lo tu i lungo o urutala o Polokalame. Ia pita ia nele mawhai o na whai i eise tonga fita i mātou. Ia o nei o kometi lava le whaaliliuina whaapeltania. Ia o ni upu fo'i o le tātou ngangana e tā matu i lunga. Ia ina i o tau le pua malafo mai ma ia se tūlanga le Manuia i luto finangalo pia mai o le mawhauwhau atu le nei au unanga.
Ia le mwhai ono mātou whaia ia tūlanga. E whaaloalo ma mi ngāo tele I le tātou palewhenga iai. E whaasilsila atuai ina nei whaamanua lia ai se whinangalo ia tūlanga. Whaawhelo ia tu le whaatasi mai o Iose la lau. Ia whapea fo I tūtoru tongi. Ia malo. Whaafte tele lava I le mafuta mai. Tamai taia Belinda Tuputou o loo mafuta mai Melbourne, Australia, Talanoaga. Ia whapea fo'i ia le whawhelo ia tu ia Brendan Fraisinga o loo mafuta mai Manuia le Afiafi ia ma whaasausanga fo'i e pe o na whenga iai. Ia talofa tele ia lau mau atu lau whioanga ia atonu e moni le lau mātau mai whaaftai o lo e manatua ia maenga Rocky Faleali Seigafolava malo whaaftai whaatas mai whapea foi Jesse Lamb wen Potifara mafuta mai ia e Mount Road Sydney Australia whaaftai ia se uso ia sa malo lau whionga le levanga lau ftalinga lue le pou ia Seigafolava ia le manatu o lo Manuia pea le naitu o lo tātou ainga I nā tunu alo whatele atu mo e leuso. Loto Shek, Seigafolava, ia e whapea fo e on whawheiloa ia Lucky Ann Moe Savelio, Seigafolava. Mafta mai il tumai ta ia eni televisi sua, malo eni, Seigafolava. Tūtau mua muli vanu, malo le soifua Manuia e lau whionga, tūtau mua, ia. Taile tua o lo Manuia fo launga, tātou wheiloa e fo I lunga o penga te whailangi, ma nganu pea ur ea, e le tautua al siu whonga le taia fo o lo maulunga lau ino al masina ni soifua, ia te oe, ma le ainga. Ia, whape fo e on whawheiloa, ia tu e le whaalala mai o lima tua o Julie Weta Penese, Seigafolava. Ma lo soifua Manuia, tasi minute o te aineli tu lae ono, vai tātou pese o la tai nātu, whaalinga, whaapisi nisi so o mai ai. Simari whawhonga. Ta whaamawai I le malai waalele Te aluini usila Se Manuia le tainga Atua le vai aso O e bili mai a ita Beita ina atua lole masina No leo wale toi fa'alo moina Fea e le sa sole Fea e Ua tata vale Le se fia Tino e ua manase Ua pongsa Lo ma fau Ma I mau pe ana Toe li le taimi Se I vai faale Le mai lau si kaili O ma luma sole Fea e aloha
O le unanga le sunga le fai business Mexico rupio ma lana company le na o le sunga ya rupio mafuta tu sta mai tai o ta tu nu tu mai tai so fa ya fo ma la au unanga le na wa community Samoa le ngato South California o Long Beach ma le ni ai e kavaiani si fo yo ai o California saute ya ele le yana lu va fonga mai ai ya mo And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market e tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau o lu au Baile te se ne ima Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau fai pito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama se faala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka male i o le matu a inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia le uka ku nyei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwela tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu umana san le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga rubau e fa maria ino lo fina ngado malo loto pe e afio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe valau de telefoni de limono lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Io le unanga le na se li o Rupio ma lana company ia o le si foi vaenga tā ua o le nea o unanga e la tau te keira inga ia tau mawha e whafso tai sao atu i lo la tau company o mawhtanga a inga o ala foi wha moe wha le kalesia ia o le isi le vaenga e tau pito i le la tau o unanga e maua i foi le saistu manu o le lafu umo na whaabela so ta ia il telefoni pe ona longo inatu ma fonga inatu ia ona family ina ia le o le finangalo mo le au unanga o lo ia i fo i tonu o le fale o loa le Vico Western Union ma le Ria Money Transfer ia o le ua mata wina ua fai asi alu la titi lunga o le fesuia inga fo i o tupe o lo ngata le mai o le lato update il vaenga lea i le tā la 5.5 sene pe a whai te anga i sa o lava i le Vico Western Union o le Ria Money Transfer tā la 5.5 sene Samoa e maua i le tā la Amerika i tasi ia o le aua tūlanga whiololo mai
nei lo nai masina uma vai atu, ia sa fai lava se paula I titi. Ia, talane au, whaamriena le whinangalo, ia, pe a fai e te susuma a whaafio iai. Whawhiloa il whaata tasi mai o le tamaita ia tala beli, ma lo lava le soifua Manuia tala, ia, ma lo fo le ngaluele ne ia so elenga te lea, o le whaata tasi mai o le tamaita I whai au fo mai, ia Pastor D. Sulu Valley, ia talo falama, good evening Pastor, ia, ma lo lava le soifua whaaftai le whaata tasi mai. Sili Valley tuatanga loa, ma lo soifua Manuia, whaaftai tele lava I le whaafeiloi mai. Tūlanga la nai pe una iai fo ili ni vai tau. O le isia mea whaatupu ngase ia I tātou. Ia e le ngata o le malio le manao. I tāu mawha. Ia e mame tele le mai e. Tele le mau wha mai ua. Mau hai tātou le ni vai tau. E le ngata o le whaaleanga ino tātou tino I whala au ma vai la au ese fo mai. Ia o le tama o tāu mawha le isi mafua anga sawa o le whianga iai o tātou ma ngase vale o le tino e pe o ne iai. Ia, o le isi afso sani mo ia tūlanga iai o mori mawina fo I nisi sa whianga I ma ngase whainga tā o le tino. O nisi sa wha ma mātoto, vāne lau tau whaafanga anga Samoa, ua te le swinga o iai. O nisi sa whianga I ma tonga fitinga e ala I le mai o le kanesa ia ua matua I mōli mawina le te leo le swinga talu o na o lantu taumawhaina le vaile nei o le Asea Redox ioi e le tui tau whapopulaina le au ngā o le nei vai ioi le anga e mawhai e le vaile nei o na toi rejuvenate ma toi whaaola mai Saul Soletino ua lona ia ua mātutua foi a whai o le ale tūlanga o iai lo soifua po ua fast food ma le tolu ia o le matua foi na o tōtonga o Lotino iai ma Sauls a whai ua fitus food ma le wha e wha pena lapa o iai foi le taimi ua matai o na vai sui le malosi ai ato e wha fo isia lai le Manuia ona ua e tau mawhai le Asea. Ia o le whatawina la ma vaenga e te maua le le Asea le nei ia mo I lantau o lo o papa au sini Australia whaafso ta il tamai ta ia Lucy Hakula e le telefoni o wha tolu wha lima whātasi tolu. Lucy Hakula ma le telefoni o le o wha tolu wha lima whātasi tolu le telefoni e whaafsota iai mō se mai o le Asea. Ia, mō I nātou I Aukilani New Zealand, whaafsota iane le tamaita ia Masani atun, I le telefoni o lua tasi, lua o malu, lua lima fitu tasi toi whaafonga o le telefoni o lua tasi, lua o malu, lua lima fitu tasi fesili mo Sania atun. California nei, o le whanetua ia soli ulale soa, I le telefoni lima o no lua, tolu fitu o no lua. Whafso tae soli ulale soa, I le telefoni lima o no lua, tolu fitu o no lua. Ioe. Ia le ngatala o le vailea e te inuina. Ia, ai a whaia ua kaumal ngumi lai kiki o kako foreign lea. Ioe. Ai meisia I la tau fo I lea ti ngā ona. Oi ko, oi ka fiolai. Ia ai apa ia vaenga o le. O le soifuanga. Ia ele ti o fo I seisi. O la wa tairi. Pule iarkai ma lo makoia. Le kurimira. Ioe. E toi tau faa. La Mars. Tau faa la mo le Mars. Ai o kako foreign. Ia pe a fai ua. Pisi sa mia tele.
O le was fun mara no minute ta ina le tulai vol fa tsi mai o vai ti mali ya Kimora and ti Fomuina Peterson o si mai vai fonga o le pesele nei mo outou. O le pi fo i lea sa masani i tātou, o lo o whaawawa i nei aso pe o na whaafiafia ma pese tuai le sunga i tuna vai lua. Mo ina tōna whaafisiri mai i le fesuia ina o le tāla Samoa, al tāla Amerika le tāla Samoa. O lo o ngata le update mai i le whapea e tasi le tāla Amerika, pe a lafo i le Vico Money Transfer o lo i te tonu o le whale o loa Rupio i le Ayo Long Beach. E whaungaina le money, le Western Union e tāla 5 ma le iwa sene Amerika. Lua tāla, tasi le tāla Amerika,
ai lua tala 5.5 sene Samoa. I'm sorry. O loo whapenala o na iai. Ai e whaongaina le real money transfer e tasil tala Amerika ai lua tala 5.5 sene Samoa. Toi whaafonga mai i la tau na whaafisiri mai i le suia inga o tupe o le Viko Western Union e tasil tala Amerika e lua tala 5.5 sene Samoa o le real money transfer e tasil tala Amerika lua tala 5.5 sene Samoa. Ioi. O le tūlanga le nā o lo iai le te milenei. Toi whaafonga mai i la tau o lo fesili mai i le suafa o le whaatau Asia o lo i Sini Australia o le suafa o le tamaitai o Lucy Hakula e leo Dracula. Hakula e amata i le H-A-K-U-L-A. Lucy Hakula telefoni o fa tolu fa 5 fa tasi. Ya ma le fa tasi tolu. Fa mole po le ale telefoni mawaile a sea e New Zealand. Okay, a vanesa o pepa ma sa peni liutonga. Ya o le tamaita ya Sonia Atun i le telefoni o lua tasi, lua o valu, lua 5 fitu tasi. Ya toi whaafonga mai, a whaapele tani aina 021 208 peki upane, lua 5 fitu tasi. Ya, wa maua mai, oifo. Sorry. Liutonga toi whaafonga mai sana atun mo ila auto i New Zealand o lua tasi, lua o malu, lua 5 fitu tasi. Ya, o telefoni na masuafa na o tamaitai o lo o whaatawina le Asia ia i Aukilani, Masini, ia i Australia, ma New Zealand. E le ai a masisi Amerikangi o fesili mai o lona winga lai malo losi uma. Aia oe fia, e le o fia tau mawhaina sa Asia, so tai mai soli ulale, 5 o no lua, tolu fitu o no lua. Ia masalo pe eser ko inga Asia lai tausia le soifua, o a fionga ia tuifa sina. Talofa Julian Pele, ia whapea fo i liutonga pesta, whaaftai tele lava, i le whaatasi mai. Ia, malo, whaaftai tele alau tina laulelei, ia, o tūlangana i le tau whaafeteia fo i se sosoani atu, vi ia le atua o le nau whaamni eina o tau finangalo. Fili malo fiti ausi, ia, tele le inu koko. Ele le ia le inu koko vo ile fai ma wha mamā le penu koko. Ia, a tonu e sao vo isi au filosofia fili malo whaaftai tele lava a Cecilia fui maono malo le soifua. Ia, whaaftai tele lava i le whaatasi mai. Tā ua i o le tūlanga lena fesili mai e tūtau mua. O le ua whae mawina le fesili tūtau mua. Ma nei o tele tūlanga lena. O wai moni le leia. O lea ua tau tino mai le Australian government sa whea ngai ma le suesueina ma i la tau o tātua tunu. Sa o sa ili se fisosoani mo na i o tātou tamawha nauia mai lo tātou tunu ua iai le tūlanga le nā o le slavery labor. Ioi. O le me pire silia nan tāua. Wa se tūlanga a malama lama umala au se teni au se talia. E mese ai i tama papa eia la ko ke whakingo inga ia. I tūlanga ia. Antono o lo iai fo inisi atunu umanisi lanu o lo whaia whatoanga ia. Ai pe o le a mio la kamai e whaia whatoanga.
e ono masiasi umai ai tangata sitiseni Australia i tūranga lea. Ai, o le ase o tātou maua mai foi, pore ase finangalo le fionga i vui Seigafolava e tusai o le maenga tā ua le whamantumai e le fionga i a tūtau mua, whaftai. O le tumaita ia heta sua, o lo ma futa mai mo mai Texas, whatalo whatua ila nganga whaaloalo. Ia, e whapefo on whawhelo ia wharipo ia na whatali, Silfin Samoa, whapefo ia tina kese. O le fo ila o mafuta mai Rosalia la fonga, ia malo la wada so i fua Manuia. O le ale sa o le mea lea Rosalia. Sa lupo le mata ia. A whaafetai tele lava, ia. Wa mai le malulu ia autou i Alaska, Salia, ia. Whaetet, Rusia po woa, whaafeilo e toi le ngang whaaloalo, whapefo ia, tumita ia ohana, malo so i fua Manuia sis, e moi, se mai larko i ngā kokoro ngā e tuwha mai pe a tele le mea inari hana, ai whaaftai tele ale mafuta mai, tau ipu freten, lupe lele Viliamu, tali tuangalu, talofa, malo so i fua Manuia. Ia, e pe ia on whasilsilatu taimi o mamai o le walus fumoreon valu minute te aineli tulai ono tali tulai fitu ia o le tātou wō Masani o le fionga ia vui Seigafolava Masinamua ia o le a o atu ia i le tātou Polokalame pe a tali tulai fitu. Ia, tātou fwoi nai pese ia tātou te whaalongolongo atili e pea ia i mawhauwhaunga fwoi o la whaku pese ia. Usimelan whawhau.
Malo skru mat 5 minute te aini le tulai ono e pea on whamana tua tutani tulai fitu. Lili watua tātou wha sana launga. Ia e whailoa e mal tātou malo Masani. Ia song fua te tasi le fionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia whaaftai atu Helen o lewa maua mai le whaalinga. Ia ua whaasosol Manuia ne ngase fo usto ina ia sailusi. Ia vi ia le tua i lona tausi mai mo i tātou. Ia whai o e whawhonga mai sailusi alo whatele atu mo i luso. Ia talo pia mo o lua mat whanau whaaftai. A whano tanu wasa Seigafolava. All the way from Salt Lake City, Utah, Barbara Solomona Rodney. Ia, malo lava le soifo Manuia, fa pene fo i le songa ia nuu i tū. Fa talo fa fo i le mai muanga, ma le fa fonga mai, ia le songa te akono ia etueni, ma le fa tua ia ausa, tina ia whailoa inga, ia o le tamaita i o mai fau, ia, ma le lau te lengo le ainga, tina matua ia rosita, talo falava, malo le soifo Manuia, a lolo fa tele mo utou. Pe pine nei talo fa. Malo lava, whafte tele al whatismai. Va pe vona whatalo whatu ia ela, keli heano, lo le talemi, malo, whafte tele lava ile whatisimai. O le ali si mea le no umana tua neia. Ua iai le whamaninoina o numera o le vai o le Asia, o vesuia ingo tupe, ia, tūlanga nā e pei o nā tātou iai nei le niwai teimi. A whaia o tātou Masani i le meo le vaitale, o le tairanalo. O atu ai ngā whala au ese, ua o tātou manatu, wala mai ai le alofa o le atua e Manuia i ngase, ia vi ia le atua o no ia tūlanga. A le mea moni au te manatua i le tala, le fō mai pona iwi vāne le whaafonga anga, na manu e ta oto ai la whaielo ta otonga i Samoa. Whai mai ki roari se i rea o ngā skau, ko ngā arum whala au ia. Ai awani umar pe whala au nana inua, wala vā se toru pe whā, ai ko anga i whaieo exercise. Whako, ala me o ke lela o kupe o alu le kaura ngai whala au e whame wala markonu marwha. Mai te iloa. Le anga e le lei ai ia le mele nā e te mai ai whala au. Ai a whaina ai si tōtonga o loo i loutino. O whako, kua mkau kia. O te nofo pēma mana tua le nā tala. Moni le tala le fōma. O loo a ngā ili tonga fitinga o le mai, o loo ia ili temile nei. Ai a whaina ili si tōtonga. A o le asiala. E a vea le toi tutupu mai mo le toi malolosi mai o tātou cells. E whai ifo ili malolosi o le mai ili nā. Ia Manuia ia. Ia. Ioi. O tūlanga nā. E to te lea tangata o tātou atunu e le tali tonu i vai whapenei. E pū lea raka malo makua ia i le me kā ia i longa wha. Ia. Ai pia o lengo o nisi o upu Masani o la tātou atunu o loo whaingoina ai nisi o Polokalame tā uare ni o unanga. E whasa le vale ai tonu. Atonu a ia se au ngāo. E pia ono umori mawatu. Ua ia itangata na whainga tā o le tūlanga o lo lātou soifua ma loloina. I mai e pia ono u tautala i le teimu mamai. Ua wha mamā toto. Ua la vevea i le mai o le cancer. Ua matua i toi wha malos, wha fōwina lo lātou malosi i le taimile nei. Ma koe vinga mai, vakungisi vai. Wha aftai le lo fau le tua.
ia ese a talitonunga ese mea ia o si pa ia tule na faale a toa le si ufonga le tae fou ia i talitonunga fo i peo nei ma le neia e peo na utau tala i le temi o mawai le whetalainga le na Yesu ia petelu tu i le loloto get into deep ele na le upenga o peke lunga whaakusa i ele whaia Yesu e ave le loloko io e mawhai foi ona o tātou o maia i o tātou wola i le taimile nei so se vaenga lava e ausi ia i o tātou wha moe tamu whai e whaafetau i suinga ua ia i le taimile nei i le sui a toa fo i o lau Polokalame ion se o tātou mata lea po whehana me ile alofa o le atua awa o tātou lava e whau ma whatu ma ngalue ina. Amana tātou te talo whataua nau i le atua. Ina i afsosan mai. Uma upu. Pastor D. Talo whae. O le sa afi. A wha o popola e male a male a wha i male a ngā sa afiafinga is an adverb that's an adverb ina ia ngalue ina i le upu ia olo na winga o oni mea olo e mawhau iai is a dedication for ngale i se is a hope to dedicate for something, to make a better change. Yeah. Like we are now in a lot of change throughout the COVID-19, so e kako ke sa afi nga ia, let's go into a deeper change. E tātou te whenga iai. Yeah. E ale nā atonu o tau sosoani atua ia i lau sunga le tamaitai fō mai whai whiau Pastor T. Ai whaftai mō tūlanga e peo na whesili mai ai. Si olo senga whamui nā Vandal, all the way from Utah, Salt Lake City. Whape fo ia le tamaitai ia ula pi whaasisila. Ia, whau pusa reti manu, whape fo i puava al fo sio, ia lea lai mori maumali tamata ia puava, ia, it's one of the best medicine o le wei nei ia i tātou le ni taimi. Ia, whape fo i le Samoana thoa, o lo whaatasi mai, ia, le nā whaaftai pastor. King talamoni Seigafolava. A o totoia inai mi no te se fulu ma le valu. E whelo ai mai el tātou wō Masani a Songafua. O le tūlanga e peo na ia i le Polokalame a le sa A Le Fai'oa. I le aswharaile na mawai atu nei. E pe fōlinga na tangia mai ai asatofi na matua i manunu i ale to awaufi i finangalo fo i onise o tamali ima whailaunga whaafonga mai o le atunu o la tānganu e pele ina e pele fo i nei e mamae ina e langona fo i whapena i nei ai niai ni tūlanga e ali mai e te tauao na maweo na fo ia ma whai e se tala whai e se manatu e le e se langona fo i lande awa tātou te whaapasi ina
awa o le tele o mea o lo tātofi, mai le atua, ua mawai, ua mou, o upo le atunu, ua tā whea pulu I vai, solo le falute. A o le taimila le nei, e te taua iao na toi wha manatu nisi mea, tala noa I nisi mea, ina ia whaasoa mai, ina whaasoa atu I nei. Maua se tātonu e tasi. Ona maua leo le vi inga o le atua e ala I se tātu tāla I atu. Ina ia aua ne I ua whalolo tupulanga I le lumana I toi tau sa ili. E pei ona tupu I nisi atunu o le lalolangi. Ia o laulana mātau whaale au I tūlanga I pe ona iai. E ui ai se manatu fo I lea e whaapea ona ua tautalangia tonu lama I le taimi o whaanonoanga ona o nisi fo I pe le mamama e manatu I ina maini. Ia awe le manatu. Whaise tala. Leanga o mea o le a solo le falute. O upu fo I na mawhatia ai le langona ma le whaalongo. Leanga o paia o lo tausie I nei. O whaalangina e tu maua lunga ai ia ta mali I foi. E tausie I nei. E pei ona o lea ua whaatino ai le moli molino whaalolonga o lea so taua. Ia. E le alo lai se a tātou le la au mo mātou whapeane a mea ua tonu pea I nei. Nei o le a omi whaaniu ale a e pe o le upu na whai ele excuse al pāle mia tālu ai. Ia tūlanga whapea. Iso mātou manatu. Mātou telefina wina fo iso mātou manatu e whapea ua tonu I mātou. Ai au na o mātou whapeane. A ua to ia le papa o le wha utunga tangi fina ngalo, ma wha pongi sa ina ai na ua. A ase upo le si ufongo le taia fo, ai meise o so foina. Wha mauna lo atu. Te wha fo I mai neise se o so foina. Ua le au ngai lava, le au unanga le si ufongo le taia fo, no le aso. Ai ono lo lava matai sa moe pele ia ta u mea o leanga nu. O te leo o se lo ia wha leanga nu e pe una sa u noa fo iai e na tau mawhai mai. E le ai. E iti a le momu o si au la mepa e tusa u mea o leanga nu. Ai ona o lo u tangata au na wha tau waa na o wola mai. E wina o wola mai le whalo le whaifi au. Ai na o ma tele whai le whaiva tau tua I lo ainga. Ma o wa ina mai e mea o le whaasamoa. O tangata fo sa o mafuta I ai. O toe uru tai o le ngana Samoa. O ke fia o ke whaafare kui I ai. Ia atonu o inana mawhai e ona o wawa o ina mai mea. Isi a utu papa. Ia peila ona whailo atu. Ia o whaalangina. E si maua lunga I lunga ni sua whamatai. O si tu langi. Ma si o pa o si o te saua I mai uporu. Ia lewa ave I ta inga o whaalolonga. Whaatasi e la male nei. O nisi o tula whale o te leiloa pe ua matai. Ai se selo lato nofuanga na no nofua I le aso tonu lea. Lea na wha manatu atu e le upu wha Samoa. Ua vlata I le vao mala. Le vao manu. Ele o le vao mala, excuse my language. Ua lata I le vao manu. Ele iloa le te le ilope mo I ua matai le tangata. A lonang na tula fia iloa I mea o leanga nuu. Ai o mea hao ma mea whaitau I tusi o lo sapi ai nei. Le malama I no fuanga ma le whaatula ngana o no fuanga o le whale o le atunu. Pe a poto le atunu.
ai filo ai mawheoi o le tala lelei. O le isi le nā tūlanga na tau mawhai atu ai se sao le sa afia le Fai'oa. Ia ai a whai o le tusai mo le whaafonga anga i le nai tū o le vai. Ia, whaafo i maini upu o le tumalo sa whata. Wha maunalo atu ai. Whale o le atua. O tau finalo. Tusai o le nā. Ia. Ai mō le whaafonga anga nisi. Ia, o loo fia pea ma na nau mai i le nei Polokalame. Ia, le ai le isa whaina i lo o lava o stamali o le atunu o le na tau o Sofia i le talo na finangalo i le po ma tau mawhai mai e whailoa i le telefoni. O le isi le nā vaenga. Pea na whailoa atu le nā po o lunga o le laulau o le whaasala launga al siu whonga le tae whau e le nofo ai la mātou telefoni. Mea uma ia whapena e lunga o le laulau o le aiti. Ia e tainane o le nā po ia e le langona e le aiti le tangi le telefoni. Ona o lana ia whaung sa whaunga. Ia e whaamalolua tu e le tūlanga le nā. Ia o nisi fwoi tūlanga e pe ona ia le whaangau le malie. Ia e nisi fwoi o lo whiangai ina. Ia tono le a sauno ia i le li whaatonu i stai au o momua. Ai whawhilo e atu i le whatasmeo le uso ia John Misake. Ma lor se fua Manuia John. O te leilo pena e to e friend request mai se taimi. Ia o le i nei lau telefoni. Te musula e tali e ipe se mea moni mai ate. O se banga nā ua whailo mai lo ua au. Ia. Tātu fo i le pese lea. Ia tali ai le tātu o vui se ino flava. Ia i le taimi e mafuta mai ai. Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yeah malmako ay nga ako umalama. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My Ingilisi is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring
to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you, younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you, younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Toi ono minute tale tūlai fitu. Whawhela in whatala whātu ia puni tia no. Whātasimai lenga te leo le whianga ia li mani manu, le lani ia li mani manu. Ma alo se fua Manuia sis, ia. Alo whatele atu mo oe, a tēnā ne whai o le nai tū o le ainga i le nada i tū o le larolangi o lo o tau a whiam papa awai. Semi tone an whao Sofia vaenga, po vaenga, o lo whātasimai. Ia, whaaftai a John Misak, le la wai loa atu nei le mele nai tupu. Ia, i siawa counter. Ia, ai whinapi. O tūlanga e pe ona iai, ne whaalongolongo atu i. Nai o tātou tangata foi, o lo o i ausatalia. Whaafetai ai le tene o seo i tū malo, seo mātou nuu. I sa tawa e pe ona fina wina le vaenga an whalongolongo le mani manino i la Talanoaga ma whatalanga i atui le li o ainga ia o Setu e whaanoa no ai o le isia lea te lei lope pole ane me o whape ai o tātou tangata e le fau foi I nei au ngā tupulanga o lo iai, nei woloa ana soifua mai tātou Samoa. O le tūlanga foi le whapea e tau mia langona, e malu ia. A tuula ini upulata mai, e fefe. Fefe whaali le mea o I langona. A wai, o le mea maa ofai. Nā ngai Samoa sui o le company, whatoanga I Melepone I Australia, whai Talanoaga. Lua se furu ma le 5 tāla e tutongi ai, nau whai ngā luenga. Saingi pepa e ngai o kāku kangaka. A ngai le malanga, tau nuu le. Le maua le talana le lua e vai aso na tutongi I tamaiti tama. I le tau le nana o lātou ofaina, lua se furu ma le 5 tāla I le tūla. Ai e moa ne le ata. Suia I le lua se furu ma le 5 tāla I le tūla, tolu tāla masene I le trade. E tau ai le peri. Ioi. Se le leanga. Ai ina ua Asia ma malanga iai o li neta e le ngol tamaita. Po li tea. Si mafine na mai la fio ango sa tawa whaaftai le atu fine, le futina, le fuita maita I o le atu nuu. Ua tūla I ama sa vali o no le alofa. Le lanu wha Samoa le na e le tino, e le toto, e le tau iai. Ai una ua mai o le tangata Samoa, sa vali le ala, ona o le alofa. Fia maua se ngā luenga fisosoani. Alu, kilo ku. Sika mai poku, koa whā I la tōlo no nofo ai. E pule ale tangata I le me tu e ona lava I se avanoa o le potolo iai. It's very sad. Ma le whaupunga na o, vane le whaafonga anga Samoa. Na o, siaki umala pisia le nā vai a aipe mawaini nai a to pau o tati ai. Se tu wai o la tu lapa lapa. Okay. Ia. Ai a fesili, ai se a. Se a wapolonga I whapea o tātou tangata. Leva tau sanga. Tō lai mai le I JRPP I le malo I lona te tainga. Tolu tā la masene le I tūla.
Le ai ma se fesoasoani e ave le maketi o loa. E so ni maketi ave o loa le atunu i fafo. Le fesoasoani i tūlanga ia. O ila ato e fia fai maumanga ia. Le maua le tala. A mai le kankalonga le lua kankalo tau talo e mauai. Ai fai se whaaputunga talo ai lima tala ai le tau talo. E le teo au sulu va peo tātu tangata. Ai oe. Tau whaafonga foi mo tātu whaalongolongo. Ia, o le ato e whaauau le tātu Polokalame sa mo no leua mafuta mai le tātu malo. Whionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia o le aliliwa tulo iai. Ia la tātou Polokalame i le nei temi. Patalo whatu le nganga whaaloalo. Lau whionga le tāma sa tuala. Alo le pale, folau. Alo fo le taua tai whaiwa o le nei yaso i whawhelo ai mwhatalo whatu ai i le nganga whaaloalo lau whionga vui. Talo whalapo. Ia, veile nei avanoa, ia, male mātangu whiwo le nei aso i lo tātou tunu whafonga. O te whawhiloa i mo whatalo whatu ai i lau to whaaso i fuina. Ia, ua velo fo ia lau to whaia vea mafonga tāwu moli le whionga fo i le whatonu, a meisi fo ia o le unanga si fonga o le taia fo. Ia e a paanga, ia mai lātou fo i o lo fia whafonga pēr. Ia i le unanga ma le tautua, ia alau whale walesi. Wal tau tui no le tātou. Tunu whatalo whatu e fo i pa ia lasilasi o le tātou. Tunu whelava o lo uto maua mai ai. Ia la tātou Polokalame i le nei aso. Ia o wholo whatu ia i le nganga whaaloalo, malo le soifua, malo le langi ni maa, le whainga le tofi e le tua i utu whaivalo filima. Wase Manuia o Samoa. O wholo fo i whawhino i atu i lo utu pa ia, malo uto malu. Ia, alo maia o le fo i tātou ia i le vaenga le nei o le Talanoaga. Ia e pe ona o bia e lau ale si whaasara lau. Ia e whape fo i ona mātou tautua whaatasia atu ai i le whaafonga anga na tele o le tātou tunu whatalo whatu i le nganga whaalalo talo whalava. Malo, tano whawhelo i lau whionga. O le mātou watu vui o lo tātou iai pea le wholaunga le tātou tunu i le amatanga o le tausanga i le tau foi le whapea o Masina awha o le amatanga o tausanga. Masina o le vaitau o matangi ma tūlanga whapena o le natura. I langa whanano la o le ase tau o lo i tātou i sa mo le nei taimi ma o le afu se vainga e ono whasawina i tātou i le wholaunga i le nei taimi, i le nei tausanga. Ma langa whanano vui. O le fesili ia fufuina o le fesili hoi le fai maita maiti it's $1 million question. Ona fuan o te ino pe fa no utaliat. Ona le o le tua. Io. E fai ona fosine le tua. Ia me o ilumatu, ma me o tuatu, ma me o talane. Io pe o winga le la tavam tala. Pa wal tulanga. Ia o lo o iai. La utali tu pe una o le tau o lo iai. Ale mai ono utali atu. Pe mate o la whasauina Samoa. Ine te o whatu ia atu e whasauina Samoa. Ai o lo iai sebe o lo to sai le tua ia Samoa. Na te leua a vea taita ma pe pelo i whafonga le tunua. Tula no le tau o iai nei le tatu tunu on and off. Ia. Ia o lo na winga ia o le teimi o wanga i luma o le teimi ho o solo muli i tua. O le winga le whamtelanga teimi o pula le mata o le la, o le teimi o te ia o tō ia tātou. Ia le palasi whafose i mea o wanga mati mga mafa. Ia. Ia. A palasi e tuho i lai beo le malanga i le asona na fi sa la fai. Na matou tu ua sa la fai i sa vai i le se fulu ma le lua, fast fulu ma le ono minute. Matou te tau nuu i mui whanua. Ia. O le upumone a mauta nuu mui whanua. Ia ua lima te aile tō. Whawesenga mai lai o tōu le tūlanga o iei le tau i le asona nafi. Si i le tai. A le masili o na tāua ia te au. Ma le tua le vaa na matua mai. O le tamai vaa wa ele o whenua i le vaa fau. Hoi le na au mai te le.
e o tatu to fo ye nei tamai va la iti fo ye le o fa nga nei a ver sua uma o le matu o mai na matu o mai a wa man tuala e le ai lani o le va na matu mai e le se fa le fa mal mal o tangata ia le nga le va le ta o le express something o le va le pe na mai fa pitoa o no ia na vanga na ia vai nga lai o le va ai le fa le tau tai e me se foi la o le au seila e la to no fanga e mo ai ma a o sei sia vai nga o le va fa pe mal ti ai tangata e le se me ia o vai nga le e tonu ele o se vai nga mol pasese o le vai nga e pe o se a foi o se sitting room o se living room living comfort mo le au va le la wa ve nei mano fo nga abatu ye tanga nai tanga tamatu fo le no fo mata tv o no fo nga wa e matu fo o poto tama e fai moenga fo le le chi moenga no le chi mo pegi pang fo ya ia ai a ola le te me ele la to mu ka ona ye lo la le o i la o me fu le no fu tala no ai mata la to tv le la o fa nga ele o se me te no fa nga ina malo le tu no ai lo winga la fam tala o lo la no matu o mai ai matu vai tu sole masalo e matu te o inga tai o ai fo yo apolima a o matu fiu le nai no fo lu ngole va male alu le si tu matu we tu o tu fi popo mai nai inai seila tu fi mai e me o afo o me tanga la pisi fo ia lai me i tonga isi me a tanga tai mai ia o me o fala isi me o salu lima a basalo ta nisi o ta mai kia ka tele la ia la ia me o le afo ai ni popo a nai seila la tu e o mai fo e fe ina la tu me ai na le alu le si tu sauru ngalu tonu alu le si tu sauru ngalu tonu do ve tu sole ia wo ta fe tu solo nai sei lai e tu fi mai me la ia ai peno fa tu e ma tu ti nga tai o ai fo yo apolima ai ma tu wa ia lo le ma ko ki hor ki mu ngala sa la sa mo sa voi tu sala o le sa wo le tim e tu li mai ma tu ai fa fetai le lo fo le tu ba le lo po fe me fa mal balu mai nei tanga tai to tele le tu no fo solo i au ta fo le ba le se e o ale mela ele malu se si mela no fo e la ya ma ba ya fo ya la tu ye ma va sai me fa pe nei pe a o ina si ile o le silo na fa fetai e ma to te pa ile leia i mul fanua ai le io o mai malti e matu te uma ese no male va o uma na o ese uma matu mata vale ai pala si mai lo malti mulen tuli mai matu e fua mai la e uto o le va na muli mai matu tu o le va o le lua le va tele la le ya e matu te o ese matu o yo pitole ko e matu ta vale le fa tele pia matu ai matu va tu o fi mai va tele le ama ngata ya ele de sa wale ba tu li mai matu ai le foi sa uia e sa le so wa male batang wa lai fo yo na ona tu lai mai le ya pe no to va fo mai ya ala e fo linga mai o la vai sa e mo ia o la so wa ala sa le va ia le nai e ba foi na nga fatia le a foi le pe a foi la na sa le lua e tau nu mai il te o tot wa sure la okay le sa e pe lo winga la te fa metela fa malu rua tu e lau to fa le fai fisili ele o le ma fai la no tali e tu vai ngola fisili le te fisili ngia ia pe mata o le asa u ba ai pe mata me fai na fa sa ina ta tu langa foi le il tau ma tu langa o ia o le a o le ia tu le na al tu langa na o il tau ia le foi la te mi le matu mai pia o le e a foi suru mane la te milan nei ia le wa matona ona fa auli ato mai mal savili le sa ia o hangala na tau fa fonbel tatu tunu i no ulava tan tununga le ia su foi na fa fonga mai Samoa aua nei fa popoleina tato nei ia vea ia le fa tala sa o atu me ia tutu ma me te ua popole ai sei si fa pe o karo fa ma ko ai ngala le o le fa le
Yo, ai tonu. Ele lei fo ila me fa pe a su foina a. Yo. A fa fonga mai tangata nana la tua ina ta fa vale na ta fa vale. Ah. Yeah. Mal fa ku a papia fa ku fa pia, fai pa ki. La ngalo ya in fai mel fa le e mauru el te mamal tina. Well, this is the time to do it. Yeah. This is your time to do it. Ah. Le la wai lo nei. We ka fiola. Ah. Awa ule te ona me ale so fu tau le so fu. E o ngala me fa pia. E to e fangu ile si tangata la ta fa vale. Ah. Ele pa pe ta fa vale. La to anga fai ngaluenga. Ah, si da tum to anga ile ava manus. Mo. E ai ngalo ai na lan tatu watu o le fa olo ai na mai o tatu ai ngola la na le ina mana o tatu matuam tu a tatu te vala ma tu lo langa o sa mo a soifua a puti te mama tina il fana ai na lan te tala tatu maftanga matua ona o le tala sawina aluina su e mai se manuia o tatu ai ia a fai ya so ai ngai o manuia ai o e masau fana ia a o fai mai lo tiu te alfa la vela to tele la le au bai nga fa pena la vai ta fa o mena tu la to e le fa va o la ko la la o la le nga fa lo so foi Malo e mo le ia le saunua tu langa fa pena ia ai o le mesilio na taua ile fa longo atu i si au tala fa mo moi loto i lautou malanga ile aso o mavai ia o le alofa o le tu o le nasa ta o fiofi ele le timu ma le tuli loa ina tu o lautou malanga pe o na mori mawina i lau saunuanga ia na ana autou fa o fale lava i mori fanua ina o tau nuu i lau afu ia ai to tolo ma timunga vi ia le tua i tala matango fie a me siri fo ua fa ola tia au noa moni poponga ma lord folau a lord tawatai ia e pese i o lesi vaenga le e mata watu wa yeina i to tu ngai le fo longa fo el tatu tunu umalan fainga malo fo de ni vai tauwi o na yo tatu tangata fo ie e au se talia i ngā ruenga wha mai taimi. Wha noa i wha longo atu fo inisio Polokalame. Nisi fo i oso i le au nanga lama le nei a tātou. Wha talanoa mai i manisio tinai. I le nā fo i atu no olo i ai. Ia le au ngā rurua ia. Ia i le leanga o le whainga o tātou tama whanau i nā. O a tonu po ua maua mai fo i Samoa ia vaenga. Ya me se ole wa tau tino lava ya i la tau foi o lo fa foi er finga malo Australia i le leanga fai o le fatino ino le vaenga pe wa ve o tatu tangata o fai fa polonga o le ase se silafia la o fionga vui i se tūlanga wai mo ia le pe o aninga i le saunuanga le minsta le atoi tanga i to ia le whainga malo e review ato mea. Ai pisa i o le manatu ale tau turi lo atu ma e pe o lo manga o kanga kai o le tatu atunu e o le tau fia. E pe o i le mau atua i la to le manuia. Ai se amaya se saunuanga ma se tūlanga foi o lo finangalo o i lo finangalo i tūlanga le avui. Mana ngang whaaloaloa. Malova te tu su fuina o le vaenga e ao na manino malmala mai le anga o le futa vai tu pe wa mata voina tu silima tangata il fainga malo le lo pumonia le ese ele o se pe ano foi atu ele o se Polokalame al fainga malo moi sa tala no mo ta pule ne al favela o se o le vaenga le na al fainga malo le na umatu ne ya o avea le matala mai o mene e New Zealand so to lo ma Australia ma wala o pe o mana o ai e tau le ai la to fa pe o se mena la to fai a fai la le mena la to fai o ane la to fix the problem tal saul a fai o se mena la to fai o ane fix the problem le ele o se me fo al farvelave ya o si le fie tangata e ese fainga malo le tula i o le pena vai se tilo uma i awala o le
foi o le whaafoina, si fia wai peno whai atu, o mene, o tangata ia ma kampania u tupe ai mene, agents, o agents ia na tu ia i el malo Samoa, ia le a foi le avanoa, la tu te, o te lea la agents la tu te, lea la tu te avea, ta tu tangata i whafo. Oh. Lua e au na manino malamalama ele o tangata uma, ele o a foi o ngā ruenga uma, o iei le whaale tonu lea. Yeah. Langa o leo ke intaka ma le totele o pumonea le mele o te whaia fo. O leo te tango hoile le feso ta ianga i le vaenga ma le vaenga ma le vaenga. I need reports. Yeah. O si vaenga lai oi i fea fo i Melpone. Lai tua atu o Melpone tua. Le te o te tolu tau sanga leo. O le matua le lei o le a fo i o le whatinoina. Le lei o le vainga o latou, le lei totongi, le lei mela nofo ai. I have seen ina wana nofo maku e mai a latou. E o latou no nofo ai te tō whā, ia e whale tusala te fua iai wa e le whapea e te alatua o i lalo ai inga, te alatua o ia e te nofo e te alu e wa aile nofo anga e te fia nofo ai te tongi lava o tō fia o tō te ia fatasi ia tongi o fale la no foi le si vaenga la no foi na le fit i vas fulu mantupu ta la tongi tangata to tasi to fata te no foi fale fola le ia if tau le ia male ya foi mal tulanga o le a foi o le tau fale man tulanga o faltasi mele to te no foi ese mai mal bol flat ese le rate o flat ese le rate o le faltasi wal la talanoaga o la le mai le si vai ta fatu le so le mele sa ui fa mai ia langa ese foi agents na mai tangata la e mafual i lo ule interpretation le wo titilo nei e mafuala la follow uma le agent la follow uma le agent kupe i le fainga o langa tion male a foi male fama le e fatino le fatino ngalwe o la la muli ta ianga i le mela sa ngel kon kalake ma me uma nei i lo ula vale tel tununga because langa Australia ele fa pe e ka aloises ya la foi ele valea le a foi le fama lai o le anga ao ina le sao ao ina fa pe e tusi mai o ia le fa le ton o ia la le fa ponga ai ta u ala vale vai ngale pe ona e sao no ia pe no fa ya vese mota tu tanga tel tonu fo ia a fai o na o sao no o mo se total no nga male fionga le minsta ia o sao no atu tu langa le na ia ona la ngai ta ua ia te au le motion nen au mai ele tangata o le tu ngai le ua ngalo ia te au po maulolo po ai foi peia o ai foi o ala ia sa nana au mai le maulea e te taura tu e whaapopo nisi tangata lea o lo latou wa ia mene o tangata le e ave whaingalwe ngai whafo taun tu e whaapopo o le tangata to tasi lai wa ia a koa le mea koa well that person cannot do it o le pumoni a le o moli mawatu le anga ala na o talanoa el vaenga ne le te lua talanoa mai Australia a teime o lau te fono il fono Samoa o meia sa mato o iai ma vai o complaints ia sau o na mato o lola ia mato te asia ai mato te le io i le official consula mato te talanoa le official consula o meia na mato titilo ia o na fai lo le Polokalame lena wa au mai fo ilele ia nai tangata ai au mai la i le weekend ina ia mawela va no o mai lo lotu ia e o mai ala lato le lato ta vale wa e lato van le van na lato wa ia o la wa ave ia el fama ia le van le mo o to e fai e to te ia e te mi to fio fai to fa tau at least le el van fa ngala vai o to ia mi tu langa o ia e o mai ala lato van ia o mai foi wa ese le o lotu le la o ia le vai as all I know ai o lo lu le o vai me pa to fo ona o le lofa fa Samoa
O le alofa fo ile le fa sa mo o tama fa na o le tunu le malanga mai o la o motu ma le taula ona fai le fa tunu nga le fai fe au ma le fai fe au e mo le nga nga fa malo ma fa tai le au fai lotu i Australia e me se la vai sini la bala to New South Wales se o le o titala no ia ile nga o io te sa ona o lo la to fa le tua la to fa le matua mo po la to fa le matua fa le nganga ia lo fa na o tatu tunu le e fai malanga tum sala foi a tono fa fonga mai ni si o alo fa na usa fa pe ona auto va atu yo la tu te mo mau lo tala le fe aola e o lo la to o ile vai asu male vai asu ona le lo fa le na mali fa tono el fai fi aula na e kale sia ina ia fai se to nai fai fatasi to nai ai uma ta penga lo la tu fa oso le la tu ta vale o malato ele ngatele na o tupe ele ngatele na o lava me fa pena fa lava o le manuia la lea e a foi la na sila fia ia manino foi ai wa mene te tau foi na fa mala le lei ina ne avea foi ia nei ma me va veile e va veio na ona suele political credit on tangata lai o foi pule lai Australia i me fa pene ai la tu tele uilo o le tapu a le community e Samoa i teimi uma ina ia ona ole alo lofa i fa na se ele accountable la le lofa le ile mele o mai ele min sta ma le min sta e pe ole winga la va mitalang a wone i fa o ngai na fo i ele au porkiki o tunu i fa fo i o tatou tangata e su e ai o latou le lei fa porkiki mo latou tulanga fa porkiki paua le vaenga o te matua i o ina pe no fa ia tu pe ia o ala ia sana le ala ia sana fa ia le suggestion which is o se vaenga e sili no o i o ina e fa fenga va ia ko kanga ko kasi ngo foi singi New South Wales o Brisbane o Adelaide ai mai se ma Western Australia a take off kasi le va ai e alu e la ku Sydney e alu nga i Western Australia ma le va ai le mai au kilani e ka ngu le va ai au kilangi la ile i o le va ala ile le nga i Western Australia ai la ku Sydney nga i Western Australia that's how far it is ya to lo e ma melepone ya ko lo la ile e fa fe nga cover nga ka ni ko kasi i lo wale tel tonu ai tau na tilo ho ile a fa io o a fo io a fo ne le to tele walo fa na wale tunu ula e wai fa fo se pa wale le me i lo le tel tonu nga ta ilo yai ya ikar kanga ka ikala kala le la fa iko ai le la fa sa tu lo tala le se na ta tu tangata fo ia watu mata nana fa pe ata to vai il melo le sainga mal morka ka Asia a halwe su el kupe ele kea po feka o ko el kingo you know ya tato yes tato langona umana na ye treat ka ko peo ya ai pe no foi atu le nga lava le sa ili malo le mele o ka Asia ese su malo ya a o vaenga nei e tau ai la le vaenga le i lo ule tel tununga e te tau le malo on silsila ia mai te tau foi ona silsila to i agents nei ko review uma agents nei ya ina ia kirkilo ia ba kakawanga o su e po ai le agent nga ben bele kirkilo e me fai pe fa fai le mele ona le complain mai tangata le ala le tele o tangata o me io o a foi o pe la ka unga ka wai you know RSE field officers or field inspectors, whatever you call it. Ina ia fisili tangata ia ilana vaenga. Ia po o mai alu tatal no ia foi. Au take umali pokia kangaka. Ia onga mafaila leo na fatala no ale. Ia le agent au mai le pokia le agent langa you know tala voi le fai mo musika it takes two to tango. Ia one o tatu fa longo el pito tasi. Ai tatu ilo uma itu uma ole tupe. Ia na fai lon tatu lo po fe ka vale. Ai ole winga le ole teita fa matalanga. Sao. Ia ai pe no fai. Ole mele sa matu fai o
o le tula I ma le whaafitauli, ia, longo mai, whaafonga mai stama le o ai fo I o asiata le alo le sunga le whaafengainga, Darwin. Sunga asiata Darwin lai o New South Wales, I Sydney. You know, it take lo pu ko lo pu lo le fo I kam fanga o ka ko kama le o asiata Darwin. Ese le a fo ile le mai o le kama e o akulongi malanga fo I fa pe o le au e tau mo fai lava I asiata alu e siasi o asiata la tele na o lo ai information ia ona fatino I lo le o se savali ia le fatoanga ma le fatoanga o ia tatu vanga na la fatoanga ma tu tele o lo ele ni complaints o mai ia ma tu tele o foi la ia e pela ona o fa matalatu ia o fa o mi se tala ina ia menino mala ma tatu tangata. We have to look at every side of this problem. Po fetonu le ta otoi. Ine o tatou vave I se kako vave anga I le tusi tatou lima ile afo ile fama. Le anga lulu ai. Ia tuane, ia e family fama ale. Si le foi check this is the checklist. O me ale o ke fai le mele. Le o ke fai le mele. Le o ke fai le mele. Le fa sa o kango fai le mele. Kanga le mele. So kaulolang kako fisingia lo ale. Ia le agent, a fa tu le agent mai le agent a le o ke tikinga mai le fa ko mai le malo fa pem. Yeah, so inga fa so sa vali inga until we come to fixing this problem. Ia o se kalangoa kulenga. Ai o se fa fita u le fo. E le fo. Ia me voi le tatu tangata e vave tele le mele o le oso, voi le oso popa tatu na le saua ka kala mai oso lo ai le se fisisi mo fakala se kilo mo mua ile I credibility o le agent la walu ia. O mena tau titi le tatu ai le oso ka wal pa wal me fa pe lo walu fa fo le mo lo wa ngo ke lo fa. Ai tau ai le ia pe o le hali le atoto o tau fo na amata ona iloa pe o isi agent ia isi foi tangata lava ele ni agent eva tu ne tato o agent lava e sai dio ia ele ia kailo ia. I hate to say this but o mele ia wa fa nga fo isi tangata ia soi fo malo lo tam fa na o tanto tu no e su e ola to le lei mo la to tamau ai nga fa soi fo ne. A tau titi lo to ia le ngang fa lo le tau fo le malo na o ni training al plan ai me va pene e fa tai o le ma wa sau tu fe lo ai mal minsta. So when he said that they're going to look into this, I'm sure they're going to look into it. Ia le ngang fa lo. Malo sau noi lo a fianga vui tu langa ia. O le pe na ma ua fo I le fina ngalo le a fianga le te fono le al fatu tu le tu sa mo tasi le fianga fo le minsta o fatu anga. E pe na ia sa uno ai o le tilo atu I le afe mono tupu talavou sa moa ia wa I Australia I ngā luenga ia malisi fo I ano le I New Zealand. E pe fo ringa mai ai wa tu I titia le autautua I le atunu. Ona iai leo le manatu whapena o le iai se so la tu fin ngalo to review a toa I le whainga o le Polokalame lea mō tangata whainga luenga whawai taimi. O le aso fin ngalo vui e ono whaamoi fo I le tūlanga le pe awa afua iai le Suasua le ua a mata ona whaatino e le malo mai le whaatino ino le lato na matau. A le ua mata watu a mata na ngā solo I whafole atunu o ngā lue ina le tamau ai ngā whaao popo mō leisi atunu. O le ala se tūlanga o le au ia le tamu whainga lea le whainga malo fau. Se mai a se saunuanga lau whionga ma sofina ngā le tūlanga le. Malo va te atu Fofogaina e makua I ase pasenge lo I o ina o fina ngalo le minsta ele va pe o fai atu no langa o le
o le tangata o le whatutua le tua sa mo tasi but taua sisira fo o le mea sili na unga tai tangata wa pe o le mele sa le ye nei ya pe o le fa o longo tu fo le ta mai to tongi fa yeah o ka so len ko kongeri le kulani but then e la ko kele testinga la ma le lo la ko olanga pe fa fera ma wa le luas fur kala le kula o whatever mani ia mana tua onisio e wai le me e fuanga ile fama po le me la me na o le fama va ku le me le fama va pe me le fama okay wa ia fa fera nga fa inga luenga i kula ka ngaka a fa te fa inga luenga i tula ile mo le fama le therefore pe kimu pe la pe makangi pe a e kawanga e fa inga luenga because a le fa inga luenga kongia o la ngalai kongi kula nga winga lai ke ia la lo le li o le la u le titilo e fua le ngalu e fua le tupe maua anga i le ngalu e ngala fai ya fai ku nge ya ke wo o te vole la felice se lenga ke wo wangi fa fo se makangi mfa le ngai me al fa manga ya therefore e vole la se ngalu ngai fai pe o vai ngai e o le tūlanga lea iai. Ona e siri fia fo. Sa tātou au ngā tangata wa ngā o ka ngā kai ngau le vao, kei mire o le HRPP o ke le maa ka waku ngā. Ai saura ka ngā ka malanga fua o langa wha ele leanga. Wa mga mia la le pāta le malo e play, ai whai mail kala kui le epa, o le mea ngā ka kai e whai ola lua Yesu, e ngā bakeki. Le mele fai atu ai le fai ngā malo le whatutua le tua sa mo watasi. O tau e ngau le vao. Ai o mātou su e maketi. Ma ave o tau fua o tau wha e le leanga i whafu. So, e titi la le tupela o le tangata la e alu e a foi. Ai u le tupele na. Ai te le au na o na foi o na totu ngā mua. A fai o le kangaka e fai ko rua mal whangau. O le misia o le whangau mar ko lua kei mi umana. Ai angu nei whaile e matuanga ngau le vao o wale. E whai e lau wha moe. E te savali mai le Afiafi po o saulau ta avale le Afiafi. E te saulai po le alo ti ngā ina i whea. E sau ata mo e atu lo watali, ta mo e atu lo wafafine. Tu atu le lo to lua wala awatu a ua e sau. You know, le wha malosi au chila na ia oe a. Ale mele iei, e te alu yo, e te saulo vai. E oisia lau moli mauli na mela upe no fatu talanoa iei, e moe lo i mata el po, tangata wale le matua i close al tolu mal whanau. E wha pena fori tangata o le sa wha moe isi on tamam si on tina i nei. Ai ua lua o no le nau wale le ina o vai ua tamau ai ngai si tangata ina o i whafo. Mani. Ia ona papero le sori ia so wanu foi la ai alu e lua po e sa weile vai te mamartina loi matalo e te alu la e titi lo vai la ngā luenga le fai nei lo le vai o lo loto ma lo nganga ona o le o tia i le mawhai ona e vai i ka ngaka i ki fia vai pe e so uma le maftianga na ele mawhai o ngā ele me fai singa kaval mena ai me fai na kava pe ai no foi nei sa mo pe o fai mai me ska mani alfa bela ve foi la o tato ulo nei ano no foi sa mo fai atu e fai fa toanga ai o kaulo pe ngavot o ku fai pa ke kirkiki ma ai o pe anga o kangaka o masangi ai alo la ko o langa i fai fa koanga e o fai fa koanga al tangata ili Masani ilo na olanga le bele ngale famimi ia ia fa fitai ole wo uman famimi ala fai ngalu se apo se ngalu nga fa pe o meio seasonal workers ia wa avenea pe la no foi atu esa o ke yo el minska o ke yo o nga wale ilo ngela po oila la fa kingo ngei po lo keki ma be ma o el malo sa mo fa. We don't have the manpower. We don't have the manpower. Ingo mafio anga
ka ke lo a foi le akala ku le ngu ma le a fio o kau le ngi au ma kau le ngu pulanga Mali. bo te fisil tele la okay a fa kingo ngai polo ke kingi o fisil o hi la fa kingo because of polo ke kingi fa mo inga ye manguia ya kanga kangu o le ku malola ko ya fa pele ku malo ko kiki uma i ole ye ku pulanga i o i meio la u fa le lei Australia ai o ki Samoa e i o tele la lo taufi ona le anga ile fa pe ona fa pe ato le a fo le malo o le a fo le a create ia vaenga ngai inga ia fai fa ko anga me u fa pe nga e va ku so swangi ia ko pe o ku sisi la bai i ku fanga o me o iliafi o me u fa pe nga ele malo lo na winga la wa avele encouragement i tangata e me fai ona lu e wa le ska kai era nga musu fa bai so se longa o fangua se longa le iliafi e ave ilalo la au ke kele la ye and then yet ai va kulo mal so swangi le al malo e wala ele wala fa fifi la fifi alo fa men ai to fa yatu mal malo o ngau le vao ma ko ilalo me ko me uma lava ai ole a liu le malo e su e ma ke ki fafo ya longa winga o uma la me le o saur ka fa pe mai ngal ma ke ki ai funga le ye ave yang kalo ma fa i ma fu fa le la ai va ku uma le siaso le kaulia se me alua ku le siaso la u fa ile kau vanga i ol ma ke pa wale me la ngona lo fa vai lo mal tangata ta wala e te auto fero ingal na male fionga le minister sao no minister ko se la puseng lo ulang inga paulo polenga le ngai who are going to do it pa fa pe me la vale la ka ko o la vol ka ko o e au mai kupe ai fa le yang New Zealand fa le Australia ai o ki Samoa le ngang fa lo ya fa tai vui o la tu atule ya tu le epa o nisi fo vai ngai fia Talanoaga pe Whaftai vui tatu se tai si e se amana tatu me i mai i lauwa ai e se mai ai latu o roli palemene. Ia e pe o le wa ai tangata Samoa. Tulafono i e toru pili e toru leua li ua ma tulafono toru. Leo whanongonongo manino o pe o leua ngai saunoanga ua tua ia le au whainga luenga le malo. O lena manino na i o ina lava e le taita i o le tua ngai le wha le tonu yo tu singa ia a pe o le o li lifa le manatu a o le o ta pena le komiti su a e foringa mai le saunoanga yo pe le yo ina le tuangai ia le yai o se komiti su la te su e fa le tonu yo tu singa a o le na manatu e fai se komiti su e ai i la tona o atu le va le na va tu fa mai o fe tonu sau ai fa tangata nu o Samoa e te sila mai i mea i tu tonu o le palemene. Fa mole mole. Paftai atu lepa e taua tele le fisini o lo ua tau fi e fa bale le me pa fa pe o le se komiti su e la e te lelo na tau o mene o komiti su e. Ina ia au ai ne tu la i mai ia ni pe fea fa pe i le anga i luma. Mane. O le tau no mele tasi ana ia te o mene ko mitsusue. Ia ele o tutuli apu walonga winga a faila nga longa winga e folinga mai ia o la e popole le ia le ku ngai. O nga le anga ile ai ma se si o le fast o sa fa i fo I posi e fafo a. Mari. Nga la ko kambala sa fa ye. Longa winga, they are trying to protect their own people. Ai lo le nal tawol, mele o komisio su, el tawol mele o komisio su, se tilo ile mena puna ile le afo ile vai. Ona va ile pe mata yese teimi manino ai. Pe na le feula mai al pefu, feula mai pefu Ale winga la la fa metelanga. E taua ona e tatu tele mfenta tu te fa fo mai ele be kupu. Mari. Ai ma fai ona tatu fofogaina le fa fita u li luma na iatu ona ole mena tupu ile so.
A ona toe whaatonu wholau ai tātou. Ina ia aua nei toe tupu. Ai a whaila e whai atu suesuenga le nā ai mawai po i ngā mafuai o kupu le whaavela velea. Then, o la lesi me whai. O le taulona fua i eile le whaasalanga. E lewa pe fo i a whaasala tangata o na ala ia o tue mwhain tue whaafo i mai le whaavela me o tupu. But e te tau na whaasala le tangata e tu sai malo na le whaao ngā ta tauina o le mealofa le tua le tangata. Me le tau e tele ia tau mene e si le kau e kia meo qualifications. Honest to God. I don't have any qualification. If I may say that. I don't have any qualification. Pa me le ia tau. Le qualification le ia tau. O le mea tau o le servant. To serve. That qualification is hard to find. O le mewale lo le tangata e tasiale me au ngai elo le wha moe o le ia whaatino lana unanga mala na tautua i le ato atoa ma le mawhai na i whaia. Mo le lei o isi tangata. Ai le o se whaia le lei e ia. Le anga o le au nai le au na. Te soho i le au pua. Le au na la. E au na e fua lana au nanga i loe. Mana o ngolo na matai. E la le anga o le mele o qualification. Le anga e sauai ma le whawhia poko. Sauai ma le whawhia poto. O na lai whapea o lau ming sky le se whailonga. Lau ming sky nga kai le standard 2. Ai o au e o whailonga so e mwhango laku whaile kala e ming sky Iol mix ka. Wai whatau wa. Na pera o le no utala no ili tau o le melea tu le epai o le whai o meio o Susuga. Ia iloa foi la tangata. Ao e whaatino la tō ngaluenga. Ia whaatino ma le angi tonu, ma le sao, ma le atotoa. Tasi a le mea inga ia auangi i whapea ka ua ingi o ngionga le lei. Ai ngala ngalu o e fia o ili afo ili whaururunga o le maka ngaluenga la. Kasi longa aunga akoa ia kaukua samo. Yes, ole se senga lao ia male tangata foi le tautua na le tautua e fa moe ia il teimi fato atawila na tautua. La tauia e tauia teimi uma ma masina uma la tautua e ala yo la tutongi tele o lo fainga ai male. E pela no fa atu ile i le vaenga lea. O te matua te enarfi na ngalo leo le HPP fa pele e ave se ia meo e ka ofile whainga o mea peno na u whaet sao ele tunu mafuanga ele ina whai o ne mana oe e wha sao la kou kama ia ngala kou kuai oe e ngā lurue i langa e pengo whae alfisiri la a whaila ele se su e ngai whai when are these people going to do the right thing for the people of Samoa? Wai mautino foi la koe happen foi onga lea. La ele i eise kanga whaasala il mele. Kako vai foi la il koe ngā attitude lea, whai akul me fisiri, lenga fisiri kenge pole. O ko fia la kanga ka o fio kile. Ili mise la mai sul lima. Wiwi. Penga kali la. Ele mana tatou le wiwi, mana tatou ile. Le Manuia, sawa toa ile. Tangata uma, rona winga tatou tele mana o se anganga po se ola e mau. Ia. Tanga kasi ale ola e mau wale au ngā wa mau le ola. Taluai ai tatou. Ia ole tali atu le natu le epa o ke makua i yo el fina ngalo le malo e au na whaia ko mitsu e so se vai ngala vai tula i mai. E o ngaonga la na tae o ngaonga la ngafasi ile atu no. Whai ko mitsu e sue. Ia iloa i la tau leo lo te ia matanga luenga. Ia maso se mea lama. E ao na whaile leila la tautua ia Samoa. A wai ei tua o patatua, le ngang whaalala. Whaftai buita iai pe i vaisua lea.
O lea ua lea mai whafonei ia se tasi fu whasalalaunga le sui whaipule o le heita pipi. O lea la na te ta ua le mea o le o tua ia ai o tangata whai ngā luenga le mālo e iei whale tonu lea. Io e le o le heita pipi po ni mea na e sere mena pasi e tutonu o le parlemene e sere kopi na ave le official lawyer e sere kopi na ave le internet e sere kopi na ave i le senyor man a le ua ia au mai i fafo matoni e whalongolongo mau atu le ai o le lape lava ia o le lape au whengaluenga le malo e le se mea o le atua ia i fua ia le malo taruai pei o le mena ia manino pe le whaafonga io e mese lava sa moa ai tau malele ono le ua i fafo nei whaasalaunga e pei fo ila o le mea le vui le na ufa no longo mal manino inisi o whaasalaunga le se tasi fo le tio i Australia ma le sui lava leo le ta pipi na ia tau tino ai ua admit le minsta o ele ia po o le afionga i le minsta o mai satapuala oifa ia marta mai tai pale mia e le ai ma se vaenga se iota o le ele o Samoa o Afaina o le la o pe o le tala na le ufasala lau mai i fafonei e le sui lava lea o la sa usi le sila o le tangatanu o Samoa o lo e nofo i tutonu le atunu ia la fonga whapea mai wharinga ua admit ua tautino ua tautino le tamaitai palemia ua tautino le minsta ia lea mtanga luenga ele o Samoa e ono piu ma se ele o Samoa o Afaina e sau wharinga le vaenga whamonimoni Tulepa patu whafonga mea tātua tunu o le a ule whaia la se tala ile vele ua e au mai a le la whae tula utala lea I would like the Prime Minister. Pe awhau ni pusa o la ia se tala sa o le mele a. I would like the Prime Minister of Samoa and also the Minister of Lands to invite our group in to sit down with them and discuss this issue. Because o te manu ile la uwhainga malo. Mani. Te manu ila uwhainga malo. But my message to them is this. Molo tu si le fia. Before no o Talanoaga atu. I was the one that brought this bloody file to this country and make the people aware of the whole thing. So, o uso la le ai pe unga ei. Nga mako nga lue mai mau ki so kai umai me uma. And I'm still a member of that small group. And in fact, we're going to meet again tomorrow. And I'm talking about Dr. Seigafolava, and also Dr. La Meta. Fiumata ese. And also Tasi Malifa. This is a small group. And if the minister would like us to come in, because it makes me angry, if the minister would love to bring us in and sit down with him, then we can discuss and help it as much as he wants us to help him. Because, in other words, kuso leo fai mai mings ka e pepelo mako. Leo fai mai mings ka mau ke pepelo. I'm angry now. I'm angry. And I don't care less. Vui is like that. I don't give a damn who the minister is. In fact, he is telling us, our group, of Matai Samoa, that we are liars. You know, this has brought me anger. But if I can use this to ask him nicely before I get into, because I get very angry, is to please stop
what you're saying, but invite us in. Invite me, Dr. Lameta, Dr. Seigafolava, Le Sunga E Ono, Fiumata Ese, and also Tasi Malifa. We are happy to come and sit down with the minister, and then we will say our part and point out every single thing. Because I'm angry now. I'm angry lang lewa ulo ako ngi o lela u kusa fa punga fa upo ka ka so le pelo le vaenga le. Pelo kele le vaenga le fiuma ma vui ma la ko ya. Yeah. In fact, we are meeting tomorrow, and I'm going to raise this. I'm going to raise this. I don't know if they have but we are meeting tomorrow. Yeah. And it's annoying. It's annoying. Yeah. And this is what we're here for. We are here to point out anything point out. Yeah. At least God knows that we have done our job. Manuia. The question is, where is the rest? Yeah, we. And as I said, I'm very angry with this. No, we don't have to get angry. Or the facility. No. Yeah, what I'm saying is, I am angry because Ika. Langa ole ukusa ole fa upunga le waka uma fa pe mai ele se me kasi o afainga. Yeah. Ele se me kasi o afainga. When we know it is, kusa ole fa pe mai la ko o ma ko kalpel. Yeah. So, langa walevan tatau walevan na fa longo le atunu le RTRA 08. Ia le fua e ta ua I lātou na longo ai me se fo ia fiu mata ese. All of a sudden, ua le koe whanoina. Ai ta taula, ona tūra I mai lātou, ia manino le vaenga le vui. Leanga o le lava o le upu le au mai whasala longa I whafone. Ua admit le minsta, e le longo le leila le whanongo longo mātou nei whafone. I le whasala longa le au mai e le suilea. Le o le o tautino, o le upu lea tautino ia le minsta e ana ia le mta upu. Male tamai tai minsta, o I male tamai tai pale mia. E le o a whaina le aise iota, o ele o Samoa, o a whaina. A whaila o iei la tau na fi na wina le mta upu le LTRA 08. Ia pe o le winga tonu le nāle whasili vui. Ua te taula o na mai la tau ia. Ina ia whawhaingo fie o na malama le atunuu. Mana wha ngā solonga o mta upu tau ele. Mana wha loano? Tulepa. Yeah, sauno. Ole upu monia. O tele teimi o tau mwhai e se awanoa I o. I mea ia. Ai le mwhai na mau se awanoa. Tele la o teimi e anga I maila na I uso I te au mau te talanoa se I tau. Wa le winga lo hamatalanga. Every single customary land, I'm putting this out I lunga lo Polokalame. For the minister to look at it, every single customary land that was on lease, sa qualify la lo lease, they are no longer customary lands. They are no longer customary lands. Leo foi mai o koe whaafoi over our dead body. Look at it. It's becoming public land. No, ele se me ka os koe whaafoi mai o a foi o customary land. No. They are all public land. And when it is public land, it is free to be sold. Alenga faile fa msingonga a fo ia le fanga. Denga faile fa msingonga le fanga ele le fanga. La fa mkalanga fa mkala ile fa msingo. Ali. Alfa maunginga. Ol fesili la. Fela walu ye le siango ango le balu skul ma le lua. Customary land saya. When yet to le ko korsu ma le lima.
Manuia. Manuia. This is the reason of our meeting tomorrow. Yeah, lele. Yeah. This is the reason of our meeting tomorrow because they contacted me. Mau kau mako kalangoa. Si mako kalangoa langa ole me le mele ukula mai. Ole me kongula le wa pengo fa ko kele ko fa ngolongo I fongo le panmengi. Yeah. Yeah. Pe o me foi na le la pela pe I wa pisi ama to le maliu si ma o le ai se taimi e fa longo to le pres. A pe o I le ia la avatuia I le suafa o le rimoni pe o lana fa sala longa na o fai fa fonei. Ia e te tau ona manino le atunu. Le ai o le salua I lalo le fala so correct me to ila epa. Yeah. So it was not the minister, it was Limoni Afiafi that said it. It was from Limoni about the minister. So Limoni, ola kala, you know, for email from kalanga le wabakuli minska, minska. But anything that comes from this idiot's mouth, it's all fibs. Yeah. Yeah. It shows that he doesn't even know anything about customary land. Inga kile malama ise yoka kasi kulango ele. Kalangoa ele me so le winga la lo fam kalanga. E ko fa foi mela la fam kalanga se lo le mengingo mal sao mai lo ai pe sao o ye se yo nga fa pe al minska. But then le la o mengingo ku ngai o Limongi Afiafi le la ile pule Limongi Afiafi o nga fam kalanga le. Moni, yeah. Ya, e pero fa ya ku kele lo pe la se kala al minska ya I men ngai pe la kulango ya I se fam kala wa kau se fi al minska kala ngali Limongi Afiafi. Apa ola ukala fa Limongi Afiafi. Ai fi malama mai e sa le ke a onga kui. Yeah, ele. Ia fi malama mele anga sa le ke a onga kasi kwai se fa yakul ko lima le ya oe ile mea inga ia e malama mai. Ai malama lo la le. We have to stop telling fibs to this nation and start feeding this nation with lies. We will have to check with the minister pe mongin from kalanga. Ko fa foi mela la fam kalanga le fa yakul min skaba o pengo fa ku ka ulo le melor kasmilen o wika. Yeah. Elang o wika. Because ole makafayo nga ka but hey, this is the guy that brought all these things to Samoa. Manuia. Yeah, le ke lu kalango kongwai. Yeah. Vui ola ofsin mulmuli. Fa fetai o manatu foi tau faita oi. O manatu tau faita oi ia langa langai me te tau ona manino ile atu e sa ola utala. O le o te manino o tou ina langa langa le RTRO RA08. So ele mfailanta tu no nofo mameia. O te tonu o loto ta mai e te langa ai me te tau o fiu mata ese le si tangata na langa le me o to ale o veve siame a le o nofo o ta taula o na tula I mai o to ia na langa ta opule ia manino le tu o sa mo man falo o la fisin murmuri na aftai faftai tu lepa e o malor ka ko kalanga le I'm not going to place the call to my brothers faftai and we need to talk an urgent meeting. Whatever fa be mo kalngo kaya, but then I wanted urgently inga ia vavengos onga mawalis in kaupun and kau maku savalia ho ia ia le mingska fiku kongu ia lim ka fa yon ngai ave el fa kwang ava kula fa kwang ai kula I mai pefe ya awaleng ko fa be me mela ngofala wali illa le skala fa ya le nga fa lo faftai so ya marole sau noa foi ma le tūlanga foi le tala mai o le tō whāvui e tu sai foi o le tātou whelo inga le nei aso. E leo toi umis tātou taimi. Ai le I avatua le fesili vui. Wha mole ona o le ia ina I mawhine ia e tālo sanga mai ina ia wha leo atula la tālo sanga. Pe mawhai ai lo finangalo. Ona e whaonga ina mai pēa le lātou ngangana. Ona o lae mai mua mai na I o lātou matua tausi. O lo fia whaafonga mai. Ia I lo finangalo whaalia e tu sai o fesili. I le tātou whilo inga ili ni aso. Pe o le tālo sanga mai nā nei mawhine ia. E to olua iau te waa ia tu e la comments e na mai.
se momori atu lawa fionga ia pe mwhaiao na e whaonga ina mai tātou ngana ona e o la tina mātutua o loo whafonga mai tātou whilo inga nea so marangang whaaralo vui a o le fesili ia tatia ia vaenga o le walo maloma lau tō whilo inga ma mata ese masapa ma na ia li ina ia o le a talia fo ila i le vai aso i se taime o le vai aso fau i tātou whilo inga ia tūlanga ia ai whaafta ia tu fo i tūlanga pe ona e sauno iai a mai sau whinangalo vui o le tūlanga pe o le o te maua atu a matana to e tau whaanga iui mai whaamasinongo pai elections ia na o mātu nei ia e pe o nau o le tūlanga na whaamasinonga ia le ngata lau whaamasinonga na ai tū malo ia e lua le na whaaulu ina o mai ala whainga pālota whale a lili no me la lua ia masanganga lua ia e o lo ofesili mai fo ia le tātua tunu mole se i po fe o fa yele contempt of court malanga fa no lo vui sape ka le ko fi nga me contempt of court e fa malu tu ai nai tu fa fine na Suasua na fa ia le taimi vo ile sao ai le alu le misia that wo boil up lo kaika wo pupunga lo kaika ho le ai fa malulu atu ia sao foi awe ia ole o tele ho yo nai nisi ia le ngai tau tatu mtu tausi ma tatu tamam tina ma tua angalo ia le ai ia le fa naula to pe o nisi taimi ala na fa pena tu ona ole ona te mo fo ia text mai si ho ile ona fa pe mai ona la to fa na fia fa longo e uma to te ofisi dia te la tu po la me le sa ol mele na fa matala atua ia ai e ta wala wala na fina ngalo ia ai e fa malu lu to tu langa le na ia ole paenga le pe ona e sa no ia ile mele ole contempt of court fa pe fo ia le ia pe ana fa ia tu Sufugaina e ona o nei mata upu ua ewi ina ua pena tolo po mai fo i ona o tūlanga hoi le ole ole malanga o whatinonga ia me se ole o foi le vai tau hoi le malolo ai tatou ai i le taimi nei le o mawhai ona to e maua i se tala i le contempt of court ia po le ase tūlanga ua iai ai o te tele tonu ia le amawhai a hoi ona maua ia me se o te leilopo ua fo i mai le a fo i le CEO o a fo i o whamasinonga ia na alua tu i whafo le na sola ia o te leilope na sola pe le ai te iwo ia langa le leo lua na te lua sola mai whafo a le sola tula i nei e vave ne saulu whafine whaisa na tangi whasanga ia wa alai manino te le i whai tuli na tala hui lele ole e whaingata ia ona whaise tala ia vaenga ona o vaenga lava o lai e le whamasinonga mai se foi o wa le o umo na whatino mai se o me o private prosecution sia te tele mawhai foi lele ona whamitalaina ona ele o mawhai ona au mai ai tua se ona na filena na iei le whamoe e tō laulau ina ia le whamasinonga lea ele wao wa foi o fale alili le wala tau ia lato sui o manu malo na sui tau wa ia fa pe foi ia sanganga le songa lua na pita ia lele mafai ona fa tau ina le sona nafi sa maua tala inis ia o foi ina fa pe ona so tai mai sala fai ia i se tulanga o ia le tala ele o mafai na fa tanga ina nisi foi pe o me masani ia o atu lo tu tono o tu fa masino ia ona no foi la le ai a telefone te mi o fa sinonga la pita yo le sona nafi
ia ua atu nei ia e lē mafai ona faatangaina nisi totonu na o lo ia lava ia ma i la ua ma i latou o e sa lea e fai ia tagi ma i latou foʻi o le faapea ona tali i ai ia sa iai totonu ia e pitaʻi la ua maeʻa mai i le auauli ae o mai ia ua lē mafai ona faataunuina e toe faauau la le aso ataeao o le aso la ataeao le la toe faauau ai le vaega ona tulaʻi mai la le ia i le vaega e pe ona ou tāua ma e faafesili ai foʻi ai ia e lē mafai la ona iloa e seisi pe o feu fai ai pe fe fai ai ua te lē manino i ai po o le ali tulaga o le mele na fai ana nafi pe o toe ai seisi soalau pulega ua toe faia ia i le vaoloia ia e maisi foʻi o le vaega o le faamasinoga e paua le mea ou te iloa e aʻu ia o le fast pe foʻi ona saunoa le fioga le tamaitaʻi palemia ia o le a foʻi o le latou talitonuga o iai e talitonu lava latou i le rule of law mali ia o tatonu hoi la ia atonu o se tapuaʻiga hoi lea o tapuaʻi ai le fioga le tamaitaʻi palemia ma le faiga malo ia e fua lava i aga ma taga o le avapea ona au mai e le faamasinoga latou i le tulaga foʻi e pei ona i ai ia avapea la e a foʻi e maua mai la le tala taeao le a le tala ia lona uiga o le tala na o le ai ai avapea o la ou ma taeao e faauau faamasinoga e ui lava ina o loo au mai a le tala i le observer faapea mai ua lē faataunuuina ia faamasinoga i le vā o le sui manumalo falealili ia ma lē o loo tagi e faapea foʻi i le sui manumalo o sagaga le usoga lua ma lē o loo tagi o mai a le observer faapea mai ua lē faataunuuina ua toe ave itua faamatalaga lea ua toe aveina itua ma ua toe faamaui itua ia le mataupu e pei ona iai le tagi faataoto i luma o le faamasinoga ia e le suga foʻi ia le tofā ia lelei ma le faga faasaga ia maiava fui maono o falealili ia e faapea foʻi la ia le tagi na faauluina e le tofā ia fata suga ia fata Ryan Schuster ia faasaga lea i le tofā ia maulolo tavita o case tai e papau ai o case e lua le sa o petition cases ia lea sa faatali ai le tunu ia lea la ua au mai le observer ua lē faataunuuina ua iai le teuteuga ua iai ulaga e pe ona e le o mafai lana malamalama iai si pe ona ou taʻua na o lo ia sa faataga i tonu ma i latou sa faapea ona tagi ma e talia ia a contempt of court lava latou ia taʻotoatuia i le filiga a le faamasinoga le fioga le lii faamasinosili faapea foʻi ia alii ma tamaitaʻi faamasino o le faamasinoga maualuga a le tatou atunuu ia o fea lava o le a taʻoto ai le latou tofā ma le latou silasila ia o lenā ia le gaga faaloa malo faafetai i tulaga foʻi e pe ona iai le saunoaga matagofie vui ia e peia ona fai atu ma tauavatu se tala ona o lo tatou taimi ai te lea ia nai vaega e pe o na tapena ia i lenei aso e fia fesiligia ai ia laua fioga ia i se tofā foʻi tusai o mea o loo tupu i le tatou atunuu ala matu se fesili mulimuli lea ia ona o ai leʻi ui o le tatou filoaʻiga o le ase tulaga vui o taʻoto mai ai ia le tulaga foʻi le 30 ma le tasi lea e taofiafia nei ina ua maua i ai ia le iʻuga foʻi o latou test sa fai e positive o i totonu uma lenei 30 tasi e leʻi
yo no maua mai ase whaalinga I whafo ua manuia nisi po la e tu maua ia. Wa le meo foi. O inei e le a tose whaaso e sa wele tangata wa me o ule wa positive. Ai koe la koe test wa reise mea. Ai se a mai se whaalinga manino ina vui po o tai ese swing o le numela po wanga I whafo nisi. Ia, ma le whaanoa lava. E va te tu atu voi. O le sona o mawai le faalinga ma le faapitelanga e se vai le wai faafsili ia. Ia e moni au. O anga masani ai o tatou voi o tatou e tatou te faitau tusi uma tatou te mata kuskomi ho. Mani. Ele va pena o le official fale mai e lo fai kau komi maka aka komi ia. Ta te lo hoi faitau tuskomi fa mata tuskomi. O anga na le te vai e fa mai o ai au sitalia tulanga na ia e fa ne aso ua ato e fai mai ya la ua o manuia al talala le na mai ia ua e to tasile ua fa manuia ina mana maual pine au le ole alu ese ole ko viki mangaia ia ai ele la se fa metalanga ele store se furu paula tala lo na winga o fa winga ina la le fa winga e tato tasila le o manuia lo na winga to se furu la le o manuia ya ai le o ye se fa metalanga fa pe o to se furu o la le o manuia pe le na paula tala na tasi ya o to tasile o fa manuia ina wa na mawal pine o la le o le paule o le a vo yo le ave se o mo fa mai maia tatou tali peale ina ngalo pe ona ia wa le lopete o tu wa e to tasir vai asol nei le to toia e lopele ile se fa matalanga e o tu les forile fa pe mai ia ba o le ungal ne tatou lo ngato wa fa manu na uma ila to wala to mo umal pin euro mali ia tatou fifia umana ne tu langa pe ona ia ile vai ngai pe ona ia ole fa fitai a sili ai nei be o lo tava ai ile mole malu puipuia o ia nei e ui ai nei isi vai ngai le ile manuia ile te tava ai ole sili ona tau o te fa fitai ai ile vai ngau wa foi o to lua le te tu fa fitai te le o tanga lu ngau le male au foi ngal we ngal soifua malo loina o tele o talanoaga I le pulega soifua maloloina ae o leu te talanoa I galulue the front liners I tulaga pe ona iai soifua maloloina ua ese foʻi le sa'u iai I le gasegase ana pona ou taunuu mai lo lava mai savai'i ia o rush lo lava I falemaʻi ana po ia o le a'u le talanoa I la uasinga mai ma le tagata na ua alo e asi ia le nga o talanoa e vai le o lo ai le tagata na ua alo e asi ona o le telefoni o matuia te ai I la mai tau I na I teine tau si mai e me se foi ona I ali ta mai ta I forma wa ese a foi lo lato langona ese leta langona I o lato winga ua lau fofonga fia ua le aise me foi le fa pe umi na fa tali atu e o mai se vala awa to se mai ilo sona potu po se no ua pei ua yala to uma le nganga o le tua foi le o le nganga alofa nau ina ia fa tino le lato ngalwe ngala veai ai o mai te watu fo ina ia li mata mai tai o le malu o malo I le lato ngalwe nga fa tino ia e ma eu lava lato paula al fa le tonu le so fo ina ma tuila e pa mal fa fonga mai Samoa se o tatou tangata
afai atu ole ia is that kana fai na rusi sila mai te rusi sila mai ole ai fai la mas ale te no na au matu fale tano no fo i mai pia ole taua i ole a fo i ole tau longo fai e lato ia tawai ia wisi atau fia tu leo ia ta vale vate fela mas ai vai mai chele yo le au ke kongo wi ola ka van melan ya ulai o tum tau le fia ia lenga eta tu sala no fo tata mata o tu ia e tele usita i le tu la fono wa anga o au anga o le kai me lau ke ia e le ia ma se ava no atu ia ina na sa watu o tu e malana fast paper kongi lau sala le ma ko ngi va ai ma fisi so ya o ko mask o ma ko kiu ke inga ia mau ki ngoa wa o fai o ko amanga ia le kula fongo o kula fongo la e le ila le fo ises wa tau mana i leo you know o le fato no so ia ave tu le sia fa mai ala mo le fai fa tu ina la mo le fai fa mai ya le a kau kongo la ka vale nga wa la ka vale ele ta ua le na o e lo ta vale ai ta ua lo sta ia le tu la fo o tatou tangata e matautia a fai atu tatou tangata se fa mol o isi taimi pe la ka wanga i le fio ka ko kanga ngai kanga ka ho i le makanga luenga ma le fa le oloa e pe a fatu e se fa mol anga va ai ka ko menga u fa e kisi mai o ngai ku o le ska ka le ba ma le ska ele manga o sa mol menga ke ya la ke ku o la le counter we ke o ku le si o ko fa ala e ku e sa ku ai le fa e kisi la yo ku ole fainga tale na ai ala fo ila na fainga ta ola wa fa tuanga ile malu mano e ala ona fa pe na ta tu tanga ta pe a fai to te tu wa no pe ye e kasi ale me u mai le fia ula vale ma le fia ana il tu la fono ole ave e ola na me alofa a fa ko lua fa le aso nga lua ku e le fai ale mas ya al tua ye ole fa pepa ya a kongi na sala oi wa lua se lau le fai ole mas nga winga fa ongo anga ela ku le fai lau mas ya wa kal ngo lo la le afe mo ku lau sala la pero winga le te ta fam tsalanga ta lo fai le la to nga wenga fi ta o fai ai e se ale fa ku ala o ta tu tangata pole me fa pe ai ka ku ka ya ta tu tu nei la ia tu o palangi ya e se le usita i tangata le nga le tu ava no le e na me elengi me ngi fai nga Masani nga ngi fai nga ai nga ngi fai nga ele i fa pe fa la fu na ni tangata wa la wa to ia fale io nai le ta fa ala ole sa wa ta vale ia o si me ia na fai aku e fai aku i ave pasi nga le lua se fulu pasi se fai nga venga sa pasi o ki ka ka rungo fa malam ya si la ia no le bunga la fam ya uile ya ole talia tu le na tu sai ole vaenga a uia te wala tu ho nei taimi le nga o fa taimi fa malo ole nga te eli i mata mai tai le malu malo me se foi o le pulenga e va pe fona mo le tu fa malo mal fa te tele ya ile ya li i mata mai tai fo mai mata usima ya ona o la tu fi tai tunga ya ona o le pulu na lava ya awane i o atu le fa mai ia i ainga wa le moni lava le mai lava le foi le tala ele i maua lava ia se mai le community se sia fia mai le community wana o ila tu lava ia po inu uma ainga i tau i te o te mai fo ia te wo te ngia mai se sili le ta o community ia ole ele o iai se isi wa fia mai ainga i tu atu o au nanga
whapea fo inu mafioanga. Ia male tunu. Ai na o ilato lava. Le ia ta o frontliners. Po ilato ia tangata whainga luenga. Ia ale malo. Ia leolo whapeona ona te mua. Ia il teini to ai tonu atu ai whainga malanga wa. Ia tono tātou tunu. Ai o lea tunu ulau tele lava. Tua mai o le li o tangata whainga luenga. E lea I lava ia se lipoti I se whamai. Ia po le Afiafi. Ia I vairusi. Ia po o haunga. Ia o le whamai. Ia o le coronavirus. Ia I le ngang whaalolo a sufoi. Malo, whaftai vui, tu sai fo I o tūlanga pe ona e saunua I ai. Ia, ona pau fo ia, o le mea monia vui e le na o le uwhaalongolongo atu. Ma le manino e tu sai o lau saunuanga e tūlanga I le vaunga tā fo I o tātou tangata I vaenga. Le o le mea monia e le na o tātou tangata fo. O te mori mau atu a ulanga o le mātou e kalesia e whaila mātou food bank. Ia, e whio lolo la tātou e uiaina, iai fo inai manatu whaale kia whapena. Aolo ia se ava whata vo ile tau omi ai nisi winga pa ali pe a mata ona fina wina mata u whapea. O tangata ia I nei. Ele ai o whata usau foi au I nei o whea ngai ma me whapea e wha mai ngai kāksa moi ke rore isu e whoinga o ia o ele meo le ongosai. Le angai ese umai tu ai ngā tangata. O le lanua pito I siliona mio I nei vane vui le whaafonga anga masa mo lo fita whaafonga o ka mauri. O le makua I le mawhawhau. Ia ai tonua o nā whoiwa salalau atu I o tātou tangata. Ia ai o le mesile au na tāua whaaftai fo I le malo o malo lo lātou ono sai. Ia man whaapale winga vaunga tā fo I o tangata I nei o na pō. Ia ai matuia le nei avanoa mai saunuanga I tū sai o le tātou whelo inga I le nei aso ma ni vaenga fo I e te manatu. Ia te tau ona toe fa ila ai se sila fia al tātou tunu o le nei aso. Ia tātou tau mamai ai le vui. Male ngang wha alualo la. Malova te etu su voina le vaenga lea. Ia e monia au. Ai pe o le winga o lau whamatalanga o leo ti talanoaga o le puipuinga. Kere popole a o kupe mo kuke mau le whaama. Ia e mo. Ai o ke popole a uia nga ngi Samoa. Ia. Ai kari ai la o kou ia mo kou whainga whaama. Ai o le tali o le tala se fai atu la tala le fai wai e le ata tu fai usi me foi le e mo wai le ata ai ta ua e ngai e fa wai I le soifanga mani fai mai le malelenga le mali e toa tanu mafili le lua I lona alo I le fa malo foi I tulanga I me uma lava no le lato fa tinonga o me pe amalanga atu le fio atu le au malu o le malo foi te imo soifua I tunu I sila tu fafo ia e sila vo ina le li tau tinga na yo nalo na ia la tu fa nauli ina ia a woni ia se vaenga e fa le tonu ia na pe mai la le o le malelenga al to ina ia ma lo tu ia te utou le on sai me malava ia fa pe atu le talia ale alo le li ya ngala va le o finga kar ngi me o sa ia tama fai mai le sa le malelenga mali to tit vai a te popole telo o le leile na New Zealand o le tele o pam pensinina e te alfo ina I to ele on sai il pam pensinina e to u to ele on sai e fa penale o langa le tatu te ia e o talamoni le sa foi tua e nga e fa tala sua foi le mamalie I le falo e se le tele o le o nga na o mai tua na niro ya mota to ona o le malelenga ya ale sunga le mali to tan mafili le lua e ta ua lava nei me tatu te ia
Wai pe ia fo i ona o Talanoaga. Ia. E whaafonga le tātou tunu e fo teimi e matua i o ia wale la vai le on sa. Pe a saule se me fo le e ta whalonga atu le tā la wheo. Ia e pe fo la o le matou va ana nafi. Ona nafi. Ina o saule whaasilisila. O le a le aia ma seisi e saule tamai va alea. O le a au mai e na o ta vale. A tangata umala. O le pasese o lo whaatali na whaatali mai al se fu. O le atu e o mai umala vai le vaatele. I le tau le lua. Mani. E au sa vali e tulo. O le tulo e tama o whaatalo sanga iai o whatu. O au nei. E o te alu e tuli lau fono. Le angala le whaatali tu. Nei le lau fono. Te alu e tuli lau fono. A pe a mali. E ma whai anga o alu e pele. Vaalea. Ia whai mai lo wale lei. Ia o matola. Le wa tutu i watu lo mai nai tama. Ia o lola e tutu e le umaloa e ta vale tonu. Ia o ye a sauloa ta vale. Fafo umamalo e fafo na e. O le tonu e te alu wala e. E molo la noa se itu atu ta vale to. Ia. Ai to sau le si tamole. Le sieli. Ai to sau tutuli mato i fafo mai. O mau te o uma e fafo mau te o mau ta milo mai pitola. Ai matu o le pitola. E le ma se si e fat. Le o uma nalu fa si silang. E le se si alu le vale ala. Na au le no la tu fai la tar sanga o talia mai la tar sang. Ya o fai mai ya stoi no pipi ma mai si tamala fa. Ai fu yo tal fa. Ya ira fai ala ngale o sau fu ya li ia fai mai la fa ko ngo se lu sta ia tu la fono ma. O le winga la fa metala. O la tu nei. O te o mai lo tu mai o le. Ai matala mai lo mal pikola o kakala mai la kamale ka kala wo mai. Da tamanen sa tu li matu. Ia, au te tero tu. We, na au le na walu o talo sanga iei talia mai la fa mai la bole le la da au le. Ale o veku, o makala mai la le vai ale. Le bela o tupu, o pito ne lo i tua le kiwa. Alu lo. Ai le umatanga te lunga la vea i lo ma. E wale uma i lunga wala nga fol tamai va ai le tauna telen tanga te o mai. E ko na o tau. O la vea i lo, e au fatu lo le o vatu le ile seri aku vai la tu nga me la le le la o na na tu fai la o talo sanga tali e o tata milo melo le sipito sa o tata vala o mal tala mai mele e tala mai le e kala o lo fala si o uso pipi va mai fa chole me o ko fa mai e fa ku le la o muli le la lo nge wole mo so mo fanga o da o la le na fai la o talo sanga ya fa mai le ori ya malo avu lo sa fa vai o le lava vo o sa i ko nga me va pe o fai mai wole le vui a pula e ku o e a fo e uma malo ta vale na e no le to le o ko e fo buli o e la furana o te le lava vo tu mai o mai ya pui o le va e o le winga o le tala fo le e ui ai na ya e le nga le si ele o ka ko ngia ku a ho le me va pe ya la o te tau no mai te tau no va ai vili mai ya nai tama fa malia mai la no fai ele di ina se o na bele na fa ya anyway ya le faina ele tala vo yesu de la tu tala tu la fono fa tu la fon fa tu mau la ona o le na wa de tarsa au mai fa tana na wa le la sa wel va le ale tu mal pa se mal va tele le lua ya o mai fonga ko ki kia le sa ya ole tala nai nei foi te no laso mo le tu le ngangol fa mano mal fa te tele ona ole ava no mo pe ta tu te fa so ai ya fa mano lo tu foi e lo sunga e na to fa so foi ya me se foi sunga tu le epa se o lo uso ele o lava foi ta to masani ai voi te me te lo fa fon mai wo si le o le ya na te lo ci le fia le ya ona le me nei foi ya pe ya ele si ngo fo msa pusa o sai ya a manatu fo il malele ngal mali to ya ele fainga e mo vola no walula le fa tino le mali to talu ile ya fo yo e pamu a fo ko pamu me si o sai fa la vaila o sai lo wa ya ne ya ile fa fonga mai ro tatu tu ya aso tu amal ni puenga ile tu fa fonga a fa fo la so tu fa fonga ya si le o si taimi ya langa ol mengi ole kanga kai le si angelu ele o se tua e yai la ngona ol tangata tupu ai
upu e masani le tunu te tele pesenga tu le o e al teimi to e fa ton folau le nganga o le tua e pe fo na to e fa sa o mai le tulanga e pe ona ia pe ona o fai atu a fai o le ase upu o le tau te mali i ma ua le tau la uru i fa fonga tatu tunu ia talai masani ai ia salauta ia tonu tai fa moe moe fo i lau to fa ma lau to fa to tanga ia o to fa ton folau se vai vai ia au nei po ina yala ia se vai vai ngol ko malo fa sal le Ia. ia ia no fangia ele tua ia malutia le soifua o tatu tunu alala mpapa au ia tunu e mau te mama tina ma tu le au failotu e fa pe fo ia la tu e mautofi ma le malosi o tatu tunu fa malo fa ftai o tu foi valo filimo o va pe ono so so ni ai tatu tunu e ala le tupe fa momoli o lo so so ni ai ia i le tupe teu o tatu tunu ia o to saona na ia sa mo e ia no fai mai ka malo walu e se kungi ka ko ka ia lai mana ia e tala vui lele ia a tonu ai ia e tinga ai le e a ole le nganga ia mo pel tatu so tai tatu fa so ia ole mawulunga le na ole tapo inga mal talo tatu tunu ia le au fai lotu ia tu fai mo tu tiute ia tau nei e fa o ina pele tuam fa tum pele o tu fa le nganga ia wa ia nganga o alo mo fa na o tatu tunu o fa pe ona ta se ia tunu e fa fo ona sa inginga ma lo ia foi mai le fai nga malo tu lai mai nei ia le fiong hot mai tai pale mia ma le ka peneta ia ma le fai nga malo ia yo o lava iso se tama fa na o le tunu o lo tau tu e ala i matanga luenga te tas ia ira nga le yo le tua wa ile malo si le tino le mafau fau ma le nganga ma tu ia i seisi on sai tele ia te uto ina ia lava on sai ia me o lo tu lai mai ia Manuia tele le tatou mafutanga i toe teimi o tutoe ia tala foi lele fai le mavaenga tama ia ola tuna ia ola foi fata ia i le tatou nofo ai ona o le alofa mai o le tua sisi ese mo i tatou vui se fala Masinamua lau tou ona o te aftai e tuai mfaasoifua tuai le tatou mafutanga ai le nei aso faafetai saunoa i lau fionga vui tu sai o le fai unga foi o le tatou mafutanga ma le tatou feilo inga i le nei aso ia matango fia le lo fo le tua ia mai la matanga o le tatou feilo inga se yo mai le nei teimi i le se me o tupu o foi le tau fa na pea ia le foi a te o le tau tai o le vasa loloa e tu sai foi o le nei aso ma le tatou filafilafo inga ia e fa pena au mai a matu ia o le mesilia tatou te tau fai toa lava i le alofa o lo tatou tua i langi alofa le tua a matu se lao foi fa mafana pe lo finangalo le anga i le faingofie lau pito la au o lo fea ngai ma lau tautua i lo tatou tunu malana fainga malo vui e le faingofie e fai o le tausinga foi matiu te whaamatai tu tonu ainga ia o le Afiaanga ia o si au i tu malo ia o le tatou vaenga whaupwhai foi tu sai o le tūlai mai i le whainga malo i le nei vaenga o le amatanga o lona paia inga sfurfitu mo le atu e le atuana o loa tāu o Manuia i so Setu i so Seala e wha o loa ina ai pea le tō whāma le nganga ma le mafau ia i lau fionga vui e tu sai fo i o tautua i le atunu i le nei vai tau ia tātou whelo inga fo i le nei aso mo le atu le nganga whaaftai o lo tā mau pē i lo finangalo ma whaataua le tātou mafutanga i lunga o le uaunanga le siufonga le tai afau lo taimi te tala mai mo le atu le nganga whaaftai e tēnā ne fo le tō wha sa saa mai a wāre whaafonga anga le atunu ia e le i te le nganga whaaftai i le nei aso tūlanga e peona e saunoa ta sia e fo i atu vui le ai o tātou a le uso ia ke riso e mawhanawhana o tātou langona ma o tātou manatu aloa fo le tātou mawhtanga e awaia le tau whana pēa le foi e tau tai o le vasaloloa
e tu sai o fai o tātou malo. Ai tēnā ne wha o tātou atu no umare tō whāfo I lau whionga. Ia, nei teimi, ia, Manuia tiu te o le vai aso lo whengai ma lau whionga. O a whai ni tō tū ngā, ia, ma nisi fo I o mawhtianga, o na o tūlanga fo I mai male o le tino lo po I ai nisi e pele I lo whinangalo, wha mawhanawhana le tua, maua se lau I le lumanai, ia, e taulu ai lo na whinangalo, ina ia whaafiafia, ina le tāpo inga, e te nane leo lo au, wha o tolia le whalefu, ma le apulsi o tōwhanga, ina ia toi vaveo na tūla I māmo le moenga. Ia, au le nei aso, ia, mo le toi le ngang whaaftai, ala lo whatele atu vui mo oe, ia, ma ia, Manuia le nei vai aso, ma le whai ungo le nei aso I whia au matiute, soi fu ia ma I Manuia. Ia soifua tule. O le ua toi lua se fulmareo no minuti o na tāne o le tūlaiva, ia, vai foi, ma te peselea, a wā le whaano whangofia ina whau whenangalo I le ni vaenga o le tau tua le si ufonga le taio whau, simat whawhau.
Afiafianga au fa pese su filoi e tena ne foi o le se fonga mata mo fio sunga ya tuna vai lua e le nei taimi o le tato maftanga il Polokalame al sa afil fai oi le unanga se fonga le tai fou to e se fulu moriva minuti ona tane o ni tulai ba fa filo e tunis fa o le atu no woma pa angari nei o unanga o mafta mai fa filo e tuela ngang fa lo yanga e o yao o lo mafuta mai pea Rusia poa ma fo rosa muri au mseli ya ma lo se noa lo siva o le ngatele o le fa filo ya tu ya mei Lucian non tonu fa pe fo sio antilo lo mai mo mai i Seattle Washington Talanoaga anti pasene ma lo la vol so fo Manuia ya Manuia ya fo fuanga fo ile lo fo le tua i fi auma o lo fa sa vale o ni mai so fo lo fa tele atu ya anti ma sia fa nau ya ai tana ni fa o lo tele ngaule atu no bompa anga o mafta mai le o nanga si fonga tai fo ne yaso o to finanga le pe on fa alia ile i tu la ma nai minute fo i o le maftanga man felo inga mo le fianga ia voice no flava Masinamua ia mo le toelanga fa aftai no ta u to finangalo pa wasi va enga si ai fie fa fotua to ai fo i nisi fo o le atu no o ko meni mai a mese lava le mai ta ile mai uta o la uleta o le suafa o tulanga e pe ona iai fo il Talanoaga ile nei aso ele ai e fa pe amo me o Talanoaga ma tai Samoa tai o le tunu ile o yeise me mafa o lo tupu ai pe ia upu Masani me o matai o langona fa pe nai avatu o mai e te tele ai te meo felo inga ai a uma felo inga o uma foi ele ai ele o le mena mafatia ai le fina ngalo le malo po le wars i fonga le tai fo ile nei aso ele o le mafatia ona o le fise tai fo i o fa winga ino langona manatu ona ele i maua le mai le fionga ia vuise ina folava le winga le aunga o le fesilia le tio e pe o lai fa i lava ia le malo le ni Afiafi o le ua a mai tonu ai le minsta ia le upulea le tuloina le fesili ia ai le o manino lai le whaafonga mai a le malo le ni Afiafi e le o le upu e sau mai le whaatanoanga ia a se tasi fo i o sui o le JRPP lea lai no utoi pupula ma fa manino atu ai i le toi fesili atu fa lua i le temi lona lua ia le la fato amua mai ai le fionga i le malo fo i le ne Afiafi le au tono le fesili ai al fautua ngata o fiofi manatu misile a o ele mai Utah la uleta ua tolu suafa misalo na sila fia uma ia ko kia na o comments o ne yaso ile fesi mawalunga o le suafa matai le nai te pale ai o le mawale atunu i suafa tamali ele si iso ele ye te tauona lava le tofa i le mole me o le tangata o tau aveina le matai fa pena le suafa mawalunga ele sta mai suafa fo le na suafa o le ua tūlai mai toi 5 minuti o na tāne o le tūlai 5. Ai o tūlanga o e pe on tau talanoa tu ai le tātou Polokalame le te me umawai. O no le tele fo i o le fele ai o suinga i ni taimi. E tau umatu mamai atu na tau fofo se isi whawhitauli. Ia ai manua e lunga se isi whawhitauli. Ile le tele o na fofo atu na whawhitauli pe ele ai mapuna e se isi whawhitauli.
ua ano ai. Ai o tūlanga ia e loa ai le tautai mātapala. O te whaongaina ia o le upu lea o le mātapala leanga o te whaongaina ia. Upu te tasi o se whai upu. E pe o isi a maenga mai le upu lea o le mātapala pala. Ai a manatu la po fia e whaatino ai le upu lea o le mātapala pala. E ina le upu nai mua mua iluma. Ia a viala wa oe matautai mata pala pala. Mata pala pala. E peo ina e se foi o langona i le whaupinga ino le upu. Leanga o le nai e sawele upu pala pala. O le whaatino ina la o le tautai o le ngata i whale o lona whaiva. Ia e susu. E leila se susu i tai le sami po le me whaatino ai le whaiva o le tautai e maua i se pala pala. Ia. Pela o te wha o te nofoma whapea i lo manatu na awa ua. Tau na ave ele upule o le tautai mata pala. E le ngata o lai susu. A o le lei o e pe o le winga o le upu o le lei o lona whaatino ina o lona whaiva. O ana tāleni. O ona tiute. E a vea ai la ia le whaatino ina o le whaiva le ngata i whale. E mwhai e on wha lau tele le upu le nai so se whaiva lapa. O lo whea ngai ma. Ia a manatu la i tūlanga pe ona i ni aso. Ia le alava e le i umale leo na tonga fiti wha masinonga. Ia ai mapuna o le mea lai mali e tau urumanga o le fono. Ia nisi fo i tupe te tele le atunu o tau awa ina salu mali e tu ama lilo atulu i lalo le au pola pola. Po lalo le papa. Tatu ta ua ia mea nalu tatu atunu. Wa le upua ia pi i sau mai le upu wha i le anga wha Britania ma ona upu. E salu lalo le kapeta. Ia o lo ia iana ia tatu upu na e salu lalo le fala. Salu lalo le papa o le au pola pola. Ia. E pea o isi a mea whatever. Pea o la salu atua i lalo le o le papa. Ia te e toi mapuna i lunga. A misi anal tangata le pe on mafua ona tau si i foi ia. E tō whafo i le tātou malo i le ni Afiafi. Ia. Le la wa amata fo on toi la langa ma i lunga ma toi mapuna i lunga. Le su e ino le 5 miliona le na loan. A wai le whaletan malo o le Sheraton Akis Hotel. Ia. O le upu Masani al tātou tunu, o le langa maa e uti ai. Io e pe ua la langa manatu o le nā foi a wha Samoa e a miau vale i a Samoa. Ia aina ua toi wha e mo mai la le tamai tai pāle mia le tūlanga. Ia. Wha whitai o le ai i ele langona atua ma manino atu. Ele o le ai au mai maali ai fionga le pale mia ma lan whainga malo tūlanga ia. Tūlanga foi lai pe o na iai manatu fo i le vai aso mamai e tusai o whaamasinonga i e tau leanga o tūlanga o whaisi lewa o e lo toe langona ia tūlanga ia. Le fo i lai e luatu le fesili le tātou malo nei e wha te taua i wha masinonga lea e mesi al contempt of court. Ia. Airi a moia le talia al tātou malo o la e tau tala ia te ia langona lele ia tua wha pia ele toe fesilingia lea contempt of court. Ia. O na wha pia lea o langona. O le mea e pe wale toi fia talanoaga, noa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe wale toi fia talanoa tangata lai Samoa contempt of court. Ia, o le mea e pe w
Ai, ele I longa na a mai fafo ia lātou se tala po o le ale tūlanga ui. O le tali uma le sa mo le tūlanga lea. E mise lātou o lo o a whaina fo i o lātou lu fina ngalo whapena fo i na i o mātou fo I tamai loto. I le onga o la fonga ma upu matanga ma upu tau whaaleanga. Na tau noa I aita I tae o le tūlea a ngā e le whaamsino sili ma le pūlenga o le ofisa o whaamsinonga. E iei a Polokalame a siali isia le toi ina le pālea. E na te tautalangia I le upu puli. Le upu Whaapretania na le puli. Ai a manino le lei a ma whaata autotonu a le tūlanga e te tauna ta oto ai na la fonga ia na whaila ofisa o whamsinonga. O le nā tonua. O le au ainga na o tangata o lo ia I le mea le na o le puli. Ia pe lalo I fofo I le puli a e o lo ni manatu manisi upu o le makua I le ango la vore kamalo. Le mafaufau. Le anga o le ofisa pito I sili leo na mamai loto nisi atunu. Me o lato o le ofisa o lato whamsinonga. E mese lava I tūlanga o whainga malo temkorasi. Le lai tā lia uma ma tā pua ia uma e tangata po le ase taimi e manino ai le iloilonga o le mata pule ma mai ni tūlanga e whaafia ina mai. Ia e le piu whaalongolongo atu. E pi tau sao ale nei manatu iau tutupu mai le tamile nei. E sa mea wa umi ai ona te tali. E pi o le a avea le manua e ilunga o le whaamai le ua mawai le tōrusufuru ma le tasi. O te ia ua pi ua le toi langona mai ma le toi whaia mai se tala I mea ia. Ia, e lei e monia o le ae e tali a ma le loto whaaloalo I tapuai ma te talo ia. Ai e te tawa ana I sina taimi fo I le whaima wha e mo mai singa kala. Le anga o le mea pito sili ona tonu masao. E le mana ia ma le manuia mo le mea e whaatali umi. O upuanga ko inga. E umi roanga whaakalir ko inga mo kua fia ai a ua kua inga vela mai. Ia, e ke whaalongo kua ua so mai kale lu mawhale. Tinga e leo mai e leo ngase le toi ina. Ai e manino a I winga o le autautua le mea uso so ai talia le toi ina. O le winga waika ua umi na whaatali le mea ai. O fia tau sami le toi. Le nala e mawaila ia upuna e le leise mea ai whaatali umi. E pila o le upuna o whaangaina e lau Polokalame le vai aso talwai. O le ae moe. Ma te talo la I le moe a le tūlanga lea. Ina ia awane I ala mai. E ia ise tūlanga e whaamanua lia ai le tāpua inga I le moe le na moe I le mtaupule. Le anga a whaao ngalo I ngā ia le wāwhialo loa I whaaleanga nu. Pi o na tau mate atu iei. Ia olona winga. O le tūlanga ala le ala au ia I le whaamsinonga o Samoa I le lumanai. Le anga a whapela o le a whapanai noa ma molo aua tua ona o le ai au mai o le tū whaaloalo wha Samoa e fofoa ala mea I le tūlanga lea ma nei tangata e whapea ia le anga ua mātutua fo ua ngā senga sea o e fo sa I longo na tūla I mai le tāua fo o la tau ngā luenga tau tua mo le atunu. A whape nā loa na whai. Ia, ele ta ilo I e pole a se tāua o se toi aloa I o le whaamsinonga maulunga le atunu.
Le angala o le ale mapu ai rola I le whaatino e nisi. O se mea pito sili launa le whetaupi. Le wha maa ngalo I o nisi. Ai whare pui pui e ngisi lumanai. Ia Malaysia tūlanga le nānu tā ua I lau Polokalame le vai aso o mawai. O le mata atu atu nuu te tele, matu nuu malolosi, matu nuu e whaalo alongia la tau whaamsinonga. Ia sa moe le tūlanga le. O le tāpua ai umam whaatalitali lalolangi. Po le fea o le a whaatino, po le ase whaatinonga e sa moa. O le contempt of court. Ai ula whapena ia, I se tau matenga vai ama lele atoa. Ai u whapena ia le tūlanga o le tango fia o le whamsinonga lea. Ia, o na toi manatua lo lea o le taimina tau mawhai mai e o tātou tua e sa ili la tātou tuto tasi. Ia o na tau tala I le taimi o mamai. O le anga nuu o Samoa. Na mafua e on au ngata manatu o palalangi male malo o fatasi e whakuko kasil kakuaku. Ia. Upu foi lana whenga ia I le nā taimi, o mai foi le nei taimi. E le I titi le lango pe il tato whenga malo. Ai ele manatu. Le angai o lea la o le a whapai nai noa I lunga I tama I lunga. I loutou level nai lunga. A o ai la e safai. O ai e safai le mele. Tangata lau tele o le atunu. Ai meise la mai o lango ina. Le whainga malo o le te mene. Pea an tau tino atu le te meo mamai. A o li mai le sa ilinga o se vaenga e ta ia le fo launga a le whainga malo sa mo le te mene. Kua le anga ainga. Ioi. O isi ainga o motua I maase seia. Oso. Ioi. Poi lang whaia. Ai a to uroa la whapana I no whapea. Ia. O le nā la ua whaalelei o tō ina. A le a whaafea la una whaalelei mātou mau mātou a inga I o mo kwai male pele pea. Ona o le whina wino mea ia. Vai malu ina I fwoi o tō whina ngalo e mise al whainga malo tō lai mai te mil nei. Ma le memonia a tono o tō maua mai a mātou Polokalame. E na o se foia e whae ele tau. O ni na o ni au whalae lafo au whaatafa atu ina. Pia ona tā ua le teime o mamai. Na na whaata atia atu ai talane o le whaitu toa o lo tō potu. Tō te whono mau tō whilo ai ai. A tawane ai a se kiki a se si maamana ia. Mi ia le atua. Au langona vai na au tau au na. O e langolango ina au tau. E le whapea ua a vatusa mātu tāo whiona. Ai nana vatua langa o whaisi level te tāti. Na sina upua. Ioi. O le ai a mai e tālo sanga a le atunu. Ia. Ua mafu ai ona tau tala se wha leu. Le sai mai a le atunu. Ono fita wha fonga. Ia. Ma so mātou fwoi langona. Le anga ina ne I whai. Ave. Ai tau vale I se teime o mua se tali mai o nei mea. E monia o lo Afiafi ia tū whakerisiano ma hawa onga le whaola I le meo I le anga nuule. O le wha mangalo ma le alofa. Ia e pia ona vatu le teime o mawai. Iesua ia ele isau e tale pel tūlafon. Isau e toi wha malo sia le tūlafon. Ma teu watili na ia vi ia le tua. Sua whalon tama. Ia a tūlanga tonu ale nana.
Mafua e ona ta milo le au ngā manongi a le tātou wā. Ona o le wha mua o le tūlafan. Ia, ai matua i fo ia se vai malu i fina ngalo pe a whai tau vale i lau tō whaafonga mai a se manatu fo o le au unanga. E tu sai o le nei pōma na tātou mawhitanga. Polokalame fo i o le sa Afiafi le Fai'oa. Ia le pa ia o sa mo o mawhita mai le i titi le whaafitai. Ona o lau tau langolango ina pe o le nei au unanga. Ia, se pati o sala, sa mātou o leu, la foi whangawa tele. Vai vau ia lau tau whenngalo ma ia nā tia i whatua la vai sa mātou le ato toa. Le tau tamali ima sa mātou upu, ia, ma ua vai le whangawa. Ia, ia le lupe le tamaitai. Tala mama o ia ma tala lele i lau tau whenngalo. Ia, e whaatupu ai, whaakeusiano ai, se mangalonga o le nei au unanga. Au tau au una Masani Suafuaina mtui leipa, Manuia tele nei po, soifua.
Just